Eh, Baba, eh, Baba, it's Nii Titi. Hello, te mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ tɛŋŋ, miikpee mɔ fɛɛ mɔ kɛmiiba ŋmɛnɛ nifeemɔ, oyiwaladɔŋŋ waa akɛ ofee be, ni ŋmɛnɛ hu lɛ bɔɔle, jwɛŋmɔ krokomɛi ni minine shɛ nɔ yɛ otsi lɛ mli lɛ, matswa maha bo, Oklahoma Kolomashi Group, Oklahoma Kolomashi Group, amɛji mɛi ni onu amɛnine yɛ heshibaa mli. Kɛji oofee nɔ ko yɛ Ghana ni ootao Kolomashi Group ni abatswa aha bo lɛ, ona akɛ bo diɛŋtsɛ, mitswa amɛ sound lɛ miha bo before. Amɛ sound lɛ ŋɔɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, amɛbɔɔ mɔdɛŋ. So miikpa bo fai, bɔɔ mɔdɛŋ ni o reach out to amɛ. Kɛ o reach out to amɛ, ana amɛ ni amɛle akɛ Nii Tɛte tsu bo kɛba jɛmɛ. Kɛ otsɛ Nii Tɛte pɛ, amɛbaakwɛ ni amɛbaafee bo fine. So ofainɛ, kɛji oyɛ nɔ ko ni oofee yɛ Ghana, oyɛ yara ko ni otaoɔ ni ofee yɛ Ghana, oyɛ nɔ ko ni otaoɔ ni ojie lɛ kpo, oyɛ product ko ni otaoɔ ni ojie lɛ kpo, oyɛ nɔ ko ni otaoɔ ni okɛ nyam celebration, ona bɔ ni mitsɔɔ, afi ta nakai ni ayɛ, Oklahoma Kolomashi Group, kɛ onine shɛ amɛnɔ, amɛbaafee bo fine. So yara jio, like I said, product unveiling, fɛɛ ko ni ofeɔ ni obaa need Kolomashi Group, bɔɔ mɔdɛŋ ni o reach out to Oklahoma Kolomashi Group, ni amɛbaabɔ mɔdɛŋ aha bo waa. Mile sure akɛ sound lɛ ni otswa bo lɛ, mitsɔɔ ona akɛ amɛnibii lɛ fɛɛ ka shi, amɛmii lɛ ni amɛyeɔ fɛɛ ka shi, mɛi ni amɛkpaa tɛtrɛ maŋtɛŋ wɔna akɛ fɛɛ ka mli jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ fine. Ona bɔ ni mitsɔɔ, eŋɔɔ, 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 eŋɔɔ. Anyway, so like I said, oyiwaladɔŋŋ, ŋmɛnɛ kɛ eshɛ ogbɛkɛ pɛ, wɔbaafee the voice of the people. First of all, miitao mada mɔ fɛɛ mɔ shi ni e donate so far. As of gbɛkɛ nɛɛ, mi uncle lɛ send mi update. Ofainɛ, hold on, ni matsɛ maha bo. Yeah, yeah, yeah. Where are you? Where are you? Where are you? All right, there you go. Okay, so, as of gbɛkɛ nɛɛ, I can say, okay, wɔyɛ 12,200 Ghana cedis. Now, ni efee nii nɛɛ ha mi lɛ, ekomɛi eba ni wɔkɛfata he. So, kɛ wɔkɛfata he, wɔyɛ more than that. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Shi miitao maha bo the exact figure. So misumɔɔɔ ni malaka bo. ni e-prepare nɛɛ, ŋmɛnɛ wɔna two more donations. Wɔkɛ no fitako he. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So kɛ wɔkɛ fata he, definitely ebaaya ŋwɛi. E-prepare ha mi dani donations lɛ ba mli. Bo ona. So miida mɔ fɛɛ mɔ shi ni eha wɔ nɔ ko. Lamte Lamte, Aliyah, mi diɛŋtsɛ minyɛmi Naa Yɔkɔ from UK. Wɔ diɛŋtsɛ wɔ papa, Numo Jerry from Japan. Minyɛmi yoo ko lɛ kɛ mikatsɛ egbɛi, Bra Kote, Auntie Namele Mavis yɛ Germany, Naa Doma Sowa yɛ UK, Uncle Sam Annan yɛ UK, Adowa Laaye, mi diɛŋtsɛ minyɛmi yoo Vicentia Naa Dede Solomon, Joseph Kɔle Tɛtɛ, kɛ mi diɛŋtsɛ grandma Mina Oye, our favorite, our favorite, our favorite woman, lɛ wɔ comment lɛ shishi lɛ always obaana lɛ jɛmɛ, Maŋ Rosina, agbɛnɛ hu, Naa Adoma yɛ America nɛɛ, ona akɛ mitsɛ Naa Adoma Sowa from UK, wɔyɛ Naa Adoma Sowa hu yɛ America nɛɛ, lɛ hu kɛ efatalɔ kɛ amɛ, wɔmiibi amɛ, amɛkɛ amɛnɔ eba. Wɔnyɛmi ko hu yɛ Saudi Arabia, lɛ hu esumɔɔɔ ni wɔtsɛ egbɛi, lɛ hu ekɛ enɔ eba. Mama Lizzie hu kɛ enɔ eba. Naa Tekwɔ, Sister Naa Tekwɔ, lɛ hu ekɛ enɔ eba. Mister Ben from Taiwan, ekɛ enɔ eba. Mi diɛŋtsɛ mami Auntie Vic, ekɛ enɔ eba. Kɛ Coach Latte, nyɛ ekɛba. So, Uncle Joe Pencil, ekɛ enɔ eba. Namɔ eko, Auntie Florence kɛ Bra George, mami kɛ papa, amɛkɛ amɛnɔ eba. Kɛ namɔ eko, namɔ eko, namɔ eko, oh, mi sister ekɛɛ mikatsɛ egbɛi, minyɛmi onukpa, mami onukpa, ekɛɛ mikatsɛ egbɛi, so mitsɛ egbɛi, so fioo ŋkwɛ mitsɛ egbɛi, lɛ hu ekɛ enɔ eba, so ma, oyiwaladɔŋŋ, bo okaiɔ akɛ okɛɛ mikatsɛ ogbɛi, so mitsɛko ogbɛi. Kɛ namɔ eko, ŋmɛnɛ mi diɛŋtsɛ minyɛmi nuu, my brother from another mother, Uncle Ima, yɛ UK ni ami, ŋmɛnɛ lɛ hu ekɛ enɔ eba. Agbɛnɛ hu, Oklahoma, Kolomashi group, amɛkɛ amɛnɔ eba. Ona bɔ ni mitsɔɔ, no mikɛɛ bo akɛ mikɛ amɛ yɛ connection. Oklahoma Kolomashi group, amɛkɛ amɛnɔ eba. Mikɛ amɛ yɛ connection. Mikɛɛ bo akɛ kɛ ota Kolomashi group, reach out to amɛ. They will take very good care of you. Yɛ heshibaa mli miida mɔ fɛɛ mɔ ni ekɛ eko eba. Kɛ mihiɛ kpɔ nɔ, jeee ni mihiɛ ka yi, mitsɛko ogbɛi, miikpa bo fai waa diɛŋtsɛ. Kɛ okɛ onɔ bako lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni okɛ onɔ aba. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, wɔmiitao wɔhe desk kɛha the upper primary class bii lɛ, I think upper primary from class 4 to, from what I understand, to JSS bii lɛ, amɛ use the same type of desk. Agbɛnɛ hu from class 3 and below, amɛ use the same type of desk. So wɔmiikwɛ akɛ wɔbaanyɛ wɔhe class 4 kɛyata JSS bii lɛ, a couple of desk kɛha amɛ lo, kɛ primary school bii lɛ hu kɛyata class 3, wɔhe a couple of, agbɛnɛ preschool bii lɛ hu, wɔmiikwɛ akɛ wɔbaanyɛ wɔhe desk kɛha amɛ lo, 'cause amɛ need the desk jogbaŋŋ for preschools, chairs kɛ tables. So no ji nɔ ni bianɛ wɔtaoɔ ni wɔfee. And tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, wɔna vendor kome, wɔmiitry another vendor, ni wɔkwɛ akɛ wɔbaana price lɛ ni eba shi fioo lo, ona bɔ ni mitsɔɔ. So miikpa bo fai waa, kɛji okɛ onɔ bako lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni okɛ onɔ aba, wɔmiitao ni at least kɛ wɔnyɛ wɔfee nɔ ko kwraa, gbekɛbii lɛ kɛ amɛtee school lɛ, amɛna sɛi nɔ kpakpa ni amɛta. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ɛhɛɛ, amɛna sɛi nɔ kpakpa ni amɛta. Jeee sɛi ni taflatsɛ afee kɛha dunɛ enyɔ, kɛkɛ dunɛ ejwɛ, dunɛ enumɔ ta nɔ. Kɛ efee nakai, oejɔɔ bo kɛ oniŋmaa po kɛ okase nii. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, I think that is one major thing ni school lɛ need waa. So wɔmiisumɔ akɛ wɔ focus on jɛmɛ ni wɔfee sure akɛ kɛ gbekɛbii lɛ tee school amɛbaata eko kpakpa ni amɛnyɛ amɛfee. Agbɛnɛ one of the classrooms lɛ hu ni mikɛtsɔɔ nyɛ, kɛ nyɛkwɛ, obaana akɛ eko efee tamɔ abua nibii komɛi ahe yɛ jɛmɛ. Uncle lɛ kɛɛ kɛji wɔnyɛ wɔna shika mɔ, nakai classroom lɛ wɔbaanyɛ wɔ take care of it. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ni ajie nibii lɛ ni abua naa yɛ jɛmɛ, ni acement shikpɔŋ, ni atsake amɛ windows lɛ eha amɛ. So, bo ole, it's a huge project. So I hope akɛ miikpa bo fai, kɛ okɛ onɔ bako lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ onɔ aba. We have a lot of members yɛ Nii Tɛte channel nɛɛ nɔ. Fɛɛ ko nɔ ko baaba. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ebaawa ni ebaafee nɔ ko. So, number kɛ nibii lɛ nɔ, ona yɛ screen lɛ nɔ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ onɔ aha wɔ yɛ jɛmɛ. Oyiwaladɔŋŋ waa. Ani wɔbo wiemɔ, jɛi ni wɔnine shɛ nɔ otsi lɛ mli koni wɔtsa nɔ. Minyɛmimɛi Gamɛi, Ga-Dangme bii fɛɛ, miiba nyɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko ŋde omanye. Shidaa mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni boɔ wɔnyɛmi nuu nɛɛ toi. Ekɛ evidence kɛ nɔ fɛɛ nɔ miiba, wɔ fɛɛ wɔna nɔ ni yaa nɔ, no kɛ obo toi lɛ. Je lɛ mli lɛ, esa ni wɔna wɔle akɛ, wɔbii lɛ fɛɛ yeee egbɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ, ayɛ ekpakpa ni ayɛ efɔŋ. At the same time hu lɛ, ayɛ mɛi komɛi ni amalelɔ akɛ Tɛtɛɛte egbɔ kɛ ele. Tɛtɛɛte kɛ egbɔ kwraa diɛŋtsɛ, ele ni eyɛ jɛmɛ, eyɛ jɛmɛ, nɔ ni sa ni ekɛfee, ekɛfeɔ. No be fɛɛ be ni ji lɛ, wɔbaana gbɔmɛi kpakpai, wɔbaana gbɔmɛi gbohii. Wɔnijiaŋ ejeee wui. Wɔnijiaŋ ejeee wui. Wɔnyɛmi nuu lɛ, channel nɛɛ ni ete shi ni efeɔ, nyɛle. Mɛi ni baanu lɛ shishi, baanu lɛ shishi. Be ni mina nibii amli lɛ ni egbala. Shi nyɛmi nuu, kulɛ esa ni otswa nakai audio lɛ ekoŋŋ, shi ebaafee mi akɛ onyɛ kpɔ enɔ. Be ni enu nɔ ni ewieɔ, ayajie mɔ ko gbɛi akɛ mɔ ko gbɛi ewo mli. Etsɔɔ date, etsɔɔ nɔ fɛɛ nɔ. No mɛni hewɔ nyɛbataa shi nyɛtswaa esɛɛ, aloo nyɛwieɔ wiemɔ? Wɔkɛɛ platform lɛ jɛi, kɛ oyɛ wiemɔ ko lɛ, bo hu ba, ekɛ nɔ ma fɔɔ jɛi, ni tsɔɔ akɛ anɔkwa eyeɔ. Nyɛbaa ni nyɛbawieɔ. Mikɛɛ, wɔ problem lɛ ji, NDC kɛ NPP ajie amɛ yɛ jɛmɛ. Mi, mitao mabi nɔ ko, wɔ gbekɛbii ji wɔ, wɔleee nɔ ko. Kɛ atee court lɛ ona aye sane lɛ, nɛkɛ wekumɛi nɛɛ fɛɛ ni woɔ maŋtsɛ, nɛkɛ wekumɛi nɛɛ fɛɛ ni eshɛ amɛ ni abaawo maŋtsɛ, nɛkɛ wekumɛi nɛɛ fɛɛ ni akɛɛ, mɛni, nakai wekumɛi, agbe amɛshishi fɛɛ ni amɛbawie anɔkwale akɛ mɛni nɔ eshɛ. Wɔkwɛ mɛni po eko, amɛkɛɛ shi, amɛtsɔko mɔ ko ni awo jio nɛkɛ wie, wɔkwɛ videos kɛ nibii ni tsɔɔ mi akɛ evidence yɛ. No kɛ atee court ni akɛɛ akawo mɔ ko maŋtsɛ. Miiwie akɛ nɛkɛ nibii ni amɛŋmɛɔ wɔ, mɛni po lɛ mli kɛ nibii lɛ fɛɛ. Last time kɛ nyɛ nyɔko wɔfee debate, mikɛɛ fine, amale gbɔmɔ adesa ni aŋmɛɔ wɔ jɛi. Bɔ ni. Ni nɔ ni gbaa wɔ Ga maŋ naa hu ji, kɛ akɛɛ maŋtsɛ, last wɔnyɛmi nuu Tɛte, ewie nɛkɛ, efee nɛkɛ statement nɛɛ. Nɛkɛ aba, akɛɛ shi abɛ eko yɛ mɛni nɔ mli, shi aba mɔ ko ni baaye maŋtsɛ, aba mɔ ko ni baaye wulɔmɔ, aba, nɛkɛ maŋtsɛyeli lɛ, kɛ nɛkɛ wulɔmɔ, kɛ nɛkɛ division, kɛ bei, kɛ haomɔ, kɛ naagba eba wɔ kpokpaa nɔ fɛɛ Ga Dangme nɔ, kɛjɛ Ga, kɛyagbe Adaŋ, aloo Prampram. Kpokpaa nɔ fɛɛ. By force akɛ, kɛ mɔ ko baaye ni akɛ eshɛko mɔ nɔ. Kɛ aba ni aye, akaneɔ wolo. Aloo jwɛŋmɔ ni, kɛ mɔ ni lɛ eshɛ nɔ ni baaye, ni nɔ ko, anyɛ afã mɔ ko ni, kɛ mɔ kane lɛ, e-translate aha lɛ ni ewie yɛ maŋ wiemɔ mli. Ja do, akɛɛ shi atee school, atee school. Mɛi ni amɛbo ni amɛkɛɛ amɛtee school lɛ bo lɛ, amɛkɛ afite wɔ nɔ fɛɛ, julɔi sɔŋŋ kɛ amalelɔi sɔŋŋ, amɛwieɔ anɔkwale. Ni je lɛ mli lɛ, ayɛ shia nilee kɛ school nilee. No ja by force akɛ mɔ ko etee school nilee, ni mɔ aha lɛ shia nilee ni akɛɛ ekɛye maŋtsɛ. Mɛi ni amɛbo ni amɛkɛɛ amɛtee school bo ni amɛyɛ jwɛŋmɔ. Ko nyɛkwɛa nɔ ni amɛfee wɔ maŋ. NDC jio, NPP jio, maŋtsɛmɛi yeli jio, nyɛkwɛa nɔ ni amɛfee amɛ, awieɔ anɔkwale. Ni mɔ ni, shi kulɛ shia bii lɛ po ni amɛtee lɛ, akɛɛ etee ni eya ŋa, etee aloo kpaako eya, kɛ eba, nyɛyea nɔ nyɛshwieɔ enɔ. Shi maakɛɛ nyɛshe gbeyei because eyɛ power. Eyɛ power ni ebaatsɛ police kɛ soja. Ni mɛi, amɛkɛ wiemɔ lɛ baaha bo, mɔ ni atswa lɛ tu nɛɛ kɛ wiemɔ lɛ baaha bo kɛ nibii. Kɔmɔ message ni oha, aahu ni atswa mɔ tu lɛ. Kpaako okɔ oya jɛi ni oyaŋa ni. Miwie kɛ otsɔ mi. Wiemɔ po ni miwieɔ. Wɔnyɛmi nuu lɛ ni atswa lɛ tu lɛ. Ewekumɛi, kɛ amɛbuɔ Tɛte TV tu lɛ, kɛ voice messages nɛɛ ba ni ebo special, particular message nɛɛ. Daa kɛ amɛte shi amɛye ŋkpai, amɛya Kɔɔle, amɛya Kpeshi, kɔfaji ni bɛŋkɛ amɛ, amɛtsɛ gbɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni le, mɔ ni tuuntu ni efata, mɔ ni tuuntu ni eha ni enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ damage lɛ. Amɛ egbe kɛ enii kɛ eseshibii fɛɛ. Mina akɛ wɔ Ga, no baa ni wɔyajɔɔ, because blema ko lɛ kɛ ole be ni oyafa mɔ ko duade, aloo otee mɔ ko ŋmɔ ni obi lɛ permission, bo diɛŋtsɛ obaakɔ ebe. Blema bo aju, afee nakai maji nibii lɛ. Wɔ bɔ ni wɔkɛɛ civilization, shi wɔhiɛ egbele bo, wɔkɛɛ wɔ technology bo lɛ. Juu kɛ amale kɛ nibii komɛi sɔŋŋ ni jwɛŋmɔ bɛ he. Kɛ wɔwie hu nyɛkɛɛ gbekɛbii ji wɔ shi, Tɛte, bra, jeee gbekɛ ji bo oda, oyɛ bii ni okwaa, oyɛ bii etɛ. Oyɛ bii etɛ ni okwaa amɛ. Jeee gbekɛ, ada kɛ shɔ ekwɛ, jeee gbekɛbii. Wɔ mɛi ni wɔyɔɔ platform nɛɛ nɔ, wɔ fɛɛ, wɔyɛ bii ni wɔmiikwɛ amɛ. Wɔyɛ mɛi komɛi hu ni wɔmiikwɛ amɛ. Apart from wɔbii, wɔnanemɛi. No jeee gbekɛ ji wɔteŋ mɔ ko dɔŋŋ. Wɔna anɔkwale. Ni ekã tɛ ba, ayɛ mɔ ni kɔ ojwɛŋ ona, ena anɔkwale ekã. Te fioo tɛŋŋ ni akɛ sanction efɔ nyɛ naa akɛ Akɛ akawo maŋtsɛ, nyɛtee nyɛya. Nɔ fɛɛ nɔ ni awieɔ fɛɛ, letter yaya akɛ nyɛkafee kɛkɛ because of NDC kɛ NPP, nyɛ power ni nyɛhiɛ kɛ nyɛshika, kɛ nyɛkɛfee buulu ani kɛ wɔwie hu kɛ nyɛkɛ wɔ kawie. Wɔdara, ejeee gbekɛbii ji wɔ. Nyɛ wɔdara, kɛ jɛmɔ nyɛtaoɔ, agbɛnɛ jɛmɔ lɛ baaba. Ni kɛ loomɔ nyɛtaoɔ, loomɔ baalo eshwie nyɛnɔ kɛ nyɛsɛɛ shi fɛɛ, because nɔ ni wɔta lɛ biɛ ni wɔwieɔ, wɔwie with anɔkwale, ni wɔkɛ owie nɔ ko esaaa wɔ. Bo mɔ ni ofeɔ nii, onifeemɔ tsɔɔ mi akɛ nii ni ofeɔ jeee nii akpa ni. Okpɛji lɛ diɛŋtsɛ kɛ nyɛ baaye, faji lɛ kɛ jemawɔji lɛ diɛŋtsɛ kɛ nyɛ baaye. Mikɛɛ mɔ ni atswa lɛ tu lɛ, daa gbi kɛ amɛyɛ nu lɛ, amɛtsɛ egbɛi, kɛ amɛtee, amɛkɛ lɛ akɔle, amɛka jemawɔji amɛyako, kɛ otsa amɛ, ni oye anɔkwale lɛ, ni otsa amɛ, ni oto amɛ afee amɛya bo. Nakai agbɛnɛ wɔbaafee. Koni anɔkwale aba Ga. Te feɔ tɛŋŋ, awo mɔ ko. Ni mɔ akpɔko lɛ, ajieko lɛ nɔ. Nakai NDC kɛ tu kɛ nibii, ni wɔnu voice recording kɛ nibii. Tɛte kwɛ nɔ ko baatswa, otswa. Ni amɛbo toi, koni mɛi ni ata sɛɛ ni amɛwieɔ buulu buulu lɛ. Koni kɛfee, kɛ amɛbo nɔ ni awieɔ toi lɛ, koni amɛ continue ni amɛwie buulu buulu lɛ. Kɛ wɔwie kɛkɛ eha ni wɔtsui miiba, because nibii ni wɔnaa yɛ ablotsiri, nibii ni amɛkɔkɔɔ wɔ kɛ nibii lɛ, kɛfee wɔtsui baa. Kɛ nyɛte shi nyɛkɛɛ Gamɛi, Ablekuma bakuma, agbɛnɛ ekuma wɔ, enɛ kɛ wɔ shɛɔ ni. Nakai aba akɛ mɛnɛ, eko bɛ enɔ mli, akɛ eko bɛ enɔ mli. No fioo, no kɛ wɔya, enɛ kɛ wɔya, akpa nakai aba. Kɛ, tamɔ bɔ ni Tɛte wie, wɔnyɛmi nuu etsɔ nyɛ ni ewie ni sɛɛ ko. Atrain mɔ ko. Sɛinɔyeli lɛ jeee, blema bii amɛya school, amɛye maŋtsɛ pɛpɛɛpɛ. Mɛni mɛi bɔ ni etee school lɛ, buulu anii kɛ kpootu anii bi jwɛŋmɔ, nɔ ko jwɛŋmɔ ni bɛ ni ayi bo sɔŋŋ, amɛbaafee kɛ awie akɛ gbekɛ, ni mɛi ji gbekɛbii, wɔfɛɛ wɔdara. Amɛ, akɛ Odankro bibii lɛ, no mɛi tsɔ Odankro onukpa. Amɛ gbekɛbii aji amɛ dani amɛtsɔmɔ onukpa. Kɛ olu kɛjɛ ogbekɛbii ashi lɛ, lumɔ ni oluɔ kɛdaa. No jeee mɔ fɛɛ mɔ ni eda ni eyɔɔ jwɛŋmɔ. Esa ni amɛna amɛle. Mɔ fɛɛ mɔ, kɛ olu kɛjɛ ogbekɛbii ashi lɛ, okɛdaa. Odaa, owamɔ, ni onyiɛɔ, dani oyiɔ nii aahu, ni osɔɔ odaa, ni okɛ olu, olu, wɔbaakɛɛ amɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Miiba mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ omanye. Ejaakɛ Yehowa dɔŋŋ, mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ jogbaŋŋ. Nii Tɛte, te oyɔɔ tɛŋŋ, kɛ ohefatalɔ, kɛ obii? Eyɛ naakpɛɛ. Nitsumɔ ni otsuɔ lɛ, kɛ onijiaŋ je, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Mɔ je nɔ, ona mɛi komɛi teɔ shi nɛkɛ ŋkwɛ, shi kɛ baafee nɛkɛ. Ni na owieɔ, ni owieɔ, na wɔwieɔ, na wieɔ, na fɛɛ, mɛi komɛi nuuu shishi. Efee tamɔ nɔ ni mɔ ko wo NPP party, NPP atade. Ni ebadamɔ shi, ebɛ esa ni kɛ efee nii gbonyo kwraa lɛ diɛŋtsɛ, ebɛ esa ni o support lɛ. Aloo kɛ ewo NDC atade ni efee nɔ ko gbonyo kwraa, esa ni o, jeee nakai. Ni ehiii, kɛ mɔ ko fɛɛ mɔ nɔ ole akɛ bo Ga fɔmɔ bi ji o, nɔ ole akɛ Ga fɔmɔ bi ji o. Ni eya lɛ nɛkɛ, fɛɛ akɛ baagbo naa fioo. Ejaakɛ mi, mina akɛ nɔ ni otsuɔ jeee ni oyɛ party A aloo party B. No wieɔ fɛɛ, sometimes mɛi komɛi kɛ owie, akɛ omɛnɛ ni efee nɛɛ bɛ ya, adama la tsɛ sɛɛ. Mɔ ko bɛ mɔ ko sɛɛ. Shi esa ni nyɛ diɛŋtsɛ nyɛbi nyɛhe akɛ, kɛ mɔ osumɔɔ lɛ, kɛ osumɔɔ lɛ, ani etsu bo gbɛnaa nitsumɔ, shi nɔ ni efeɔ mɔ, efite nɔ fɛɛ nɔ, ejaakɛ kɛ Nii Teiko Tsuru kɛɛ maŋtsɛ ji lɛ, ko ebaanyɛ efu, ebaanyɛ efu emaŋnyɛ. Nyɛshwie nyɛhiɛ shi. Kɛ okɛɛ maŋtsɛ ji bo, ni onyɛɛɛ ofu maŋnyɛ, ni owo adeka folo oyawo shikpɔŋ. Enɛ kɛ akɛɛ aya mla mli akɛ ata shi onukpa sane, ni akɛɛ aye sane lɛ. Enɛ kwraa lɛ diɛŋtsɛ baana akɛ maŋtsɛ lɛɛlɛŋ lɛ diɛŋtsɛ ji lɛ, baanyɛ akpa lɛ nii nɔ. Shi bribe, hemɔ kɛ shika fiofio, nɔ ko fioo, nɔ ko fioo biɛ. Kɛ akɛwo amɛ lɛ, nɔ ko bɔ wɔ lɛ, nɔ kɛ mɔ sɛɛ. Atsu nɔ ko. Ona Gamɛi, ona wɔjeŋba. Mikɛɛ maŋ nɛɛ fɛɛ, maŋ nɛɛ fɛɛ nɛɛ hiɛ. Gamɛi wɔyɛ enyɔ, kɛ Gamɛi. Kɛ owie Ga kwraa ni oba mawa bo. Shi Ganyo fɔmɔ bi Ganyo fɔmɔ wɔyɛ enyɔ pɛ. Mi Ayi Kwei kɛ mɔ ko mitsɛɔ lɛ Lante etee Ga. Wɔyɛ enyɔ pɛ. Ejaakɛ wɔnifeemɔ nɛɛ, wɔyaa wɔhiɛ. Kɛ onyɛmi yaa ŋɔɔ, kɛ onyɛmi, shi esa ni ona lɛ, kɛ onyɛmi akafo 10, bo hu ofo nɛɛ hu. Kɛ onyɛmi akaya nɔ, bo oya nɔ. Daa nɛɛ wɔyɛ one place, daa nɛɛ wɔdamɔ ekome. Hiɛshishwiemɔ ni wɔshwieɔ wɔhiɛ shi nɛɛ. Mɛɛ maŋ nɔ awoɔ maŋtsɛmɛi enyɔ? Okay, naa nɛɛ kɛ amɛkɛɛ NPP bii bawo nɛkɛ. Wɔteŋ mɛi komɛi wɔbaavote lɛ hu. Wɔbaaya Ga, wɔtsɛ plane ticket ni wɔavote. Koni wɔna akɛ kɛ akɛ political mɛni ko amɛkɛwoɔ maŋtsɛmɛi. Koni ona akɛ kɛ amɛba ni amɛye amɛsane. Shi mi respect papa lɛ ekome lɛ waa. Mi respect lɛ. Nii Adama Latse fioo lɛ. Mi respect lɛ 100% akɛ. Jeee ni mi respect akɛ nɔ ko tsɔ. Shi nɔ ni eba nɛɛ kɛkɛ ele efã webii ni afee, ni afee. Mɛi, mitara sɛɛ baagboi. Bɛ amɛ maŋtsɛmɛi ta nɔ. Ni eko akpɔtɔ mɔ ko bi hiɛ. Ni maŋtsɛmɛi enyɔ ni play maŋtsɛmɛi amɛta shi. Kɛkɛ baaya nɔ kɛ abakpɛlɛ. Okɔ ko kɛ Ga maŋtsɛ ni akɛ play, mɛni baaba? Mɛni baaba Ga? Ni kɛ owie pɛ, abaakɛɛ oo. Mile akɛ onitsumɔ ni otsuɔ nɛɛ, mɛi pii baakɛɛ oo. Mɛni, party A sɛɛ. Shi kɛ okwɛ, anɔkwale pɛ, gbɔmɔ akɛjɛ, shi gbɔmɔ adesa sumɔɔɔ anɔkwale, wɔ Gamɛi, wɔsumɔɔɔ anɔkwale. Ona wɔjeŋba bɔ ni eyafee wɔ, bɔ ni wɔfee kɛnyiɛ. Ona wɔjeŋba. Kɛ wɔte shi wɔkɛɛ mɛi komɛi ya, amɛwo wɔwiemɔ wɔdɛŋ, amɛwo anunyam dɛŋ. Wɔ diɛŋtsɛ wɔ anunyam, wɔhɔɔ. Anunyam wɔhɔɔ. Wɔhɔɔ lɛ, jeee wɔhɔɔ kwraa, wɔkɛke free. Akɛ anunyam ke free. Oo, mɔ fɛɛ mɔ miifee nɔ ni esumɔɔ. Akɛ Ghana, kɛ awo bo maŋtsɛ, bɛ Ghana, bɛ fɛɛ onukpa fɛɛ, bɛ Ghana bo ji onukpa, aloo bo yɛ mɔ fɛɛ mɔ onukpa, aloo bo yɛ jɔɔmɔ fɛɛ mɔ fɛɛ mɔ. Atsɔɔ gbɛ nɔ kpakpa ni akɛyeɔ maŋtsɛ. Oo, nyɛ mɛi ni nyɛ support lɛ, kulɛ esa ni nyɛfee nɔ ko ni nyɛyi gbɛ ni ja nɔ. Ni a-support maŋtsɛ. Wɔ maŋtsɛ, mɔ ni baaba ni akɛɛ mɛnɛ maŋtsɛ ni, ni atsu maŋtsɛ ni, fine. Ejaakɛ kɛ mɛnɛ ba, party A ba, e-change coat. Party B ba, e-change coat. Jeee sane, shi hiɛshishwiemɔ ni akɛ mi Ganyo fɔmɔbi ji mi. Ni ji Ga fɔmɔbi ni ashwie hiɛ shi. Mikɛɛ akɛ, earlier mɔ ba maŋ nɛɛ mli lɛ, earlier 2003 ni wɔyɛ maŋ nɛɛ mli. Boy ko ni, wɔta ni, biɛ nɛɛ Asia. Oblayoo, white lady ko. Ni efee kɛjɛ one of European countries ko. Ni ebi wɔ ni ebi akɛ oo Ghana, ŋmɔ jɔ, okay, from Ghana. Ebi akɛ ŋmɔ yɔɔ na, boy ko mli kɛ wɔyɔɔ Twi. Mikɛɛ lɛ, kaafee mafee tu kpɔa. Oya mla mla kɛ la. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ mibɔ mɔdɛŋ. Eda ŋwo la. Shi enɛ bɛ jeee sane ni. Ni mɔ ko padi ko lɛ ni ejɛ North. Ni ji Tamale. Ekɛɛ kɛ bɛ etsɔ etu mli, ebaatsɔ etu, ejaakɛ kɛ Twi ni wɔ Tamale bii kɛ Ga bii kɛ Ayigbe mli wɔfata he. Ni mikɛɛ akɛ shi wɔwieɔ Blɔfo, shi we have so many language in Ghana. Wɔyɛ wiemɔ pii ni wɔwieɔ. Easy, simple as ABC. Shi kɛ gbɔmɔ wie anɔkwale akɛ gbɔmɔ hiɛ mɛnɛ sɛɛ. Kɛ gbɔmɔ wie akɛ, oo, mɛni gbɔmɔ adesa kwraa, mɛni gbɔmɔ adesa ni afee gbɔmɔ adesa. Wɔna anɔkwale nɔ sha wie. Ni yɛ nɛkɛ nɔ, oo, ni nyɛkɛɛ nyɛfeɔ nɛkɛ nɛɛ, ni mɛnɛ mɛi party yɛ te shi, ni ekɛɛ fee nakai akɛ, ni ntsɛ nɛkɛ, gbanjumɔ nakai, baba gbɔmɔ adesa kwraa, mɛni esa ni afee gbɔmɔ adesa. Gamɛi, Gamɛi, nyɛtea shi nyɛgbaa nyɛgbɛ. Shi mama kpakpa ni baakɔ abu lɛ. Mama, nyɛmiifite lɛ, nyɛmiigbala lɛ. Kɛ okɛ bu, obu lɛ, oyayam fɛɛ baaka bu lɛ naa. Oo, nyɛhɔɔ, wɔhɔɔ wɔhiɛ anunyam, wɔkɛ wɔhiɛ anunyam ke, eketsɔ. Eketsɔ, shi akpa ni afeɔ, koni ata shi ni akwɛ ni awie. Ni awo maŋtsɛ ko nakai. Mɛi ni awole amɛ fɛɛ, ni akpa amɛ fɛɛ. Koni akɛ awo maŋtsɛ, ni awo maŋtsɛ, wɔna akɛ maŋtsɛ nɛ. Ejaakɛ mɔ ko kɛɛ akɛ mɛnɛ maŋtsɛ ni yɛ. Ni mikɛɛ Ga, Gamɛi, wɔbɛ maŋtsɛ, Ga, wɔbɛ maŋtsɛ. Oo, mɛi ni kɛ owie, ni otsu nii, ni owie, ni mɔ feel akɛ mɛni po, nɔ ni wolo, nɔ ni wolo kɛɔ bo, ni okɛ ŋɔɔ shi. Ni okɛ su ŋɔɔ shi, te ofeɔ tɛŋŋ ajieɔ mɔ ko gbɛi yɛ mli. Ayaaa lɛ nakai. Maŋtsɛ kɛ ebɔ mɔdɛŋ, abaakpa lɛ. Gbɔmɛi toɔ maŋtsɛ, ni gbɔmɛi kpaa maŋtsɛ. Ayɛ onukpai, mɔ gbɔmɔ toɔ maŋtsɛ, gbɔmɔ hu kpaa maŋtsɛ. Oo, kɛ maŋtsɛ nitsumɔ esaa ehiɛ aloo efa, eyaa nɔ, akpa lɛ. Shi jeee ni akpaa maŋtsɛ, ni akɛ awo maŋtsɛ kroko. Oo, Gamɛi, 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 kɛ mɛi ni nyɛfeɔ party A kɛ party B sɛɛ, ni nyɛgbaa nyɛgbɛ, nyɛkpaa nakai nɔ ni nyɛfeɔ, wɔhiɛ ashishwiemɔ nyɛshwieɔ, wɔwieɔ aahu. Shi kɛ owie pɛ akɛ, eyɛ party nɛɛ sɛɛ. No lɛ esa nyɛ ntsɛ, nɔ ni wɔwie, nyɛbaanyɛ awie. Papa tsuɔ nii. Tsuɔ nii oo. Nii Tɛte, tsuɔ nii, mɔ kɛ nitsumɔ ni otsuɔ. Ni mɔ baajɔɔ bo nitsumɔ ni otsuɔ. Hɔɔ, tia mɛi komɛi lɛ, wɔbaa support bo nɛkɛ nɔ. Ejaakɛ wɔ anɔkwale wɔtaoɔ, wɔmiitao Ga hiɛ anunyam wɔtaoɔ. Shi wɔtaoɔ any interest from Ga Maŋtsɛ aloo Ga onukpa ko dɛŋ. Bye bye. Ani mikɛ mi mawa biɛ shi, ebe mɔ esɛŋ kɛ. Wɔyɛ, bra, wɔyɛ problem. Wɔyɛ problem. Mɔ ni yɔɔ, Naa Tɛi Afi meeting yɔɔ. Nɛkɛ Titus nɛɛ ni. Be ni eba lɛ akɛ shi wɔna mɔ ko lɛ GaDangme kɛ tsui nɔ ni lɛ tamɔ tɛŋ mli ko be ni wɔ fight ni nɛkɛ nibii nɛɛ aloo problem nɛɛ, problems nɛɛ sɛɛ afo ni toiŋjɔlɛ aba GaDangme. Amwa, nle kɛ shika nakai lɛ akɛ lɛ jio. Snake under grass jio, pretender. Ena wai. Sɛɛ babaoo ni fee shi ni eko kwraa eba ni lɛ ele. Ni nɔ ni esa ni afee, eha ni afee. Ni mɔ ko eto mli, ni egbo. Ni efee sɛɛ, otu attack mɔ ko kroko hu, lɛ yɛ sɛɛ. Yɛ nɔ ni obaajɛ shi ni okɛ obaanyɔ fee, obaanyɔ fee ni. Agbɛnɛ biɛ eshɛ ni ba, oba o threat mɔ. Osɔɔ attack mɔ ko program ni efee. Ni akɛmiitao nibii anaa ni akɛna. Eni anɔkwale loo nikasemɔ yɔɔ ni mɛnɛ. Otee attack mɔ ni nyɛyafee meeting. Nyɛkwɛ problem sɛɛ kɛ nibii amli yɔɔ Ga ni abaakwɛ ni afee no meeting akwɛ no afee no abasɔ. Mɔ ko ni fee program. Wɔna ati attack ni abi esa ni aplan ni. Mɛnɛ mɔ na. Afã mi baashɛ. Afã mi baashɛ. Titus bɛ shɛ lɛ 2 months jio mɛnɛ pɛ. Nɔ ni misɔle nyɛ NPP ni amɛkaye. Amɛkaye kwraa ni. Nɛkɛ saji nɛɛ fɛɛ. Wɔna nakai. Ei, afi meeting yɔɔ ei. Ena wa ei. Wɔkɛwie amɛ sane. Ei, ikɛɛ Titus kɛ okwɛ lɛ, wɔkɛɛ shi Akufo-Addo, eji Akufo-Addo kpakpa. Amɛhiɛ fɛɛ ko, ona akɛ nakai ji tsɔ nɔ. Bɔ ni Akufo-Addo aba lɛ nɛkɛ ni ebalaka amɛ, yɛ discussion lɛ kɔm diɛ ni. Ana lɛ mɔbɔ ni, akɛ po ta lɛ. Lɛ Titus lɛ ni eba. Lɛ ebafee tamɔ lɛ ji lɛ ni. Ŋmɛnɛ lɛ kumɔ. Eyi, wɔkɛɛ mɔ kɛ bi, aloo mɔ kɛ nyɛmi. Efee naakpɛɛ. Yeah, hello, good evening, Tete. Mipate nyɛ yɔɔ tɛŋŋ? I hope akɛ Yehowa dromɔ nyɛ jogbaŋŋ. Wɔyɛ jogbaŋŋ yɛ biɛ. Otsi nɛɛ mikwɛ video saŋŋ ni awerɛho eye mi. First, wɔnyɛmi nuu ni atsɛ eyi tamɔ Yehowa kɛ esusuma ato eko akpa, wɔshi eyɛ mɔbɔ. Ni misɔlemɔ ji mɔ ni batswa tamɔ Nyɔŋmɔ ana mɔ lɛ. Ni Nyɔŋmɔ ana lɛ, ana mɔ lɛ. Shi ona GaDangme wiemɔ nɛɛ daa nɛɛ wɔwie. Wɔyɛ ablotsiri nɛɛ wɔtaflatsɛ wɔhiŋmɛi mli ebagbele yɛ biɛ. Akɛ kɛ oyɛ he ko esa ni nibii aya nɔ. Shi kɛji okwɛ, te fɛɛ te Gamɛi, wɔyɛ maŋtsɛmɛi enyɔ. Wɔyɛ maŋtsɛmɛi enyɔ. Ona nɛkɛ nibii nɛɛ nɔ. Ni gbɔmɔ adesa wo ehe maŋtsɛ. Hewɔ bɛ nɔ ko ni esa ni afee ni afee, esa ni otsu ni agbe gbɔmɔ. Bo diɛŋtsɛ kɛ okɛɛ shi obaanyɛ owo. Because bo hu owo sɛɛ obaaya jɛmɛ. Ni mɔ ni owo lɛ gbɛ nɛɛ baabi bo akɛ hewɔ ŋmɛnɛ bo hu obaaba biɛ. Ona, hewɔ esa ni kɛ fɛɛ wɔkwɛ nɔ ni wɔfeɔ jogbaŋŋ. Ni agbɛnɛ lɛ hu lɛ, kɔmɔ abɔ nɛɛ ni aba maŋ nɛɛ. Jeee shwɛmɔ shika lɛ, $60 million ni atsɔ ni akɛbafee nɛkɛ project nɛɛ. For how many years? Hewɔ miibi akɛ, mɛni akɛ nakai shika ha, amɛnɛ eko ni amɛbaana eko ni akɛtsa Korle lɛ mli. Because nɔ ni wɔnuumo komɛi kɛɛ amɛ Mahama brother, kɛ Yehowa dromɔ ni Mahama ba power. Hewɔ maŋtsɛmɛi ni amɛ, kɛ amɛta shi ni amɛfee nɛkɛ maŋtsɛ programs nɛɛ, whatever ni amɛfee, amɛni amɛ use shika ko ni akɛtsa Korle lɛ mli. Because shika mli ti, amɛ diɛŋtsɛ amɛbaanyɛ amɛtsa Korle lɛ mli. Because nomɛi ji nibii ni esa ni wɔ cherish. Jemawɔji nɛɛ kɛ nibii nɛɛ, jɛmɛ amɛyɔɔ. Ni wɔta shi wɔji lɛ fɛɛ shi wɔ. Hewɔ mɛni hewɔ bo diɛŋtsɛ obaanyiɛ oshia, ni oshia afee kpɔtɔɔ, ni omɛ ni mɔ ko abata nɔ ni dani mɔ abatsa Korle mli aha bo. Shika babaoo ni awo aha amɛ, mɔ ni ji maŋtsɛ ni yɔɔ Ga, mɔ ni damɔ shi ni e-sign woji kɛ nibii lɛ. Esa ni ebɔ mɔdɛŋ ni nakai maŋtsɛ ni kɛji Kelvin nɛɛ lɛ ji mɔ ni akɛ nakai shika lɛ ha. Ebɔ mɔdɛŋ ni ejie eko ni akɛtsa Kɔɔle lɛ mli. Because aha lɛ fe $10 million. Ebaanyɛ e-use eko ni akɛtsa Kɔɔle lɛ mli. Nibii ni yaa nɔ, esa ni awie, ni kɛ awie hu ba amɛmli fɔŋ, shi esa ni awie. Because ehiii, aye amli, agbe gbɔmɔ. Because of nɛkɛ nibii lɛ, wɔtsuɔ akpata mɔ ko hiɛ. Ehiii kwraa, shikpɔji pii ni amɛhɔɔ nɛɛ, kɔmɔ gbekɛbii lɛ ni amɛtaa ni amɛkaseɔ nɛɛ. Ehiii. Ni amɛsumɔɔɔ ni wɔwie. Amɛkɛɛ Gamɛi akawie, shi Twimɛi moŋ kɛ amɛjɛ wɔnɔ amɛsumɔɔɔ. Shi anyway, otsi nɛɛ bɛ miishɛɛ. Miikwɛ oblanyo video, in fact, egba minaa waa diɛŋtsɛ. Hewɔ miwiemɔ fioo nɛ. Gamɛi onukpai, amɛbɔ mɔdɛŋ ni mɛi ni yɔɔ traditional council lɛ, amɛha ni justice abaka shi. Mɔ ni sa ni akɛha lɛ, akɛha lɛ. Because nyɛ nyɛwo maŋtsɛmɛi enyɔ ni nyɛfee mɛi fɛɛ he kusum. Ona. Hewɔ anyway, mikɛ miwiemɔ baashi biɛ nɛɛ, shi enaa wa. Enaa wa waa, wɔsɔle akɛ nɔ ni etee nɔ yɛ Ga Mashi, ekatsɛŋ kɛya Osu, ni ebaatsɛŋ kɛya La, kɛyagbe Teshie, baaya. Amɛbɔ mɔdɛŋ ni asa naa, mɔ ni sa ni eye maŋtsɛ, abɔ mɔdɛŋ ni asa naa bianɛ. No lɛ nɔ ni yaa nɔ, kɛ wɔkwɛ naa lɛ ebaatsɛŋ. Oh, anyway. Mikɛ bo baawa biɛ, Yehowa kɛ bo ahi shi. Ŋtsɔ abu oyi. All right, bye bye. Ni te mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ tɛŋŋ, miiŋa mɔ fɛɛ mɔ, miiŋa shia bii hu. Fioo fioo wɔkɛmiikase nii, ona. Kɛmiikase nii, mɔ ni bafee audio lɛ hu eyiwaladɔŋŋ kɛ nibii amɛgbala mɔ. Ejaakɛ kɛ obɛ Ga maŋ mli biɛ, onyɛɔ ole akɛ, kɛ atsɛ nɛkɛ gbɛi, nɛkɛ akutso mli pɔtɛɛ ni ejɛ. Hewɔ, wɔmiida lɛ shi, wɔmiida bo hu shi akɛ kɛji bo hu wɔnyɛŋ wɔna, aloo wɔnyɛŋ wɔle jogbaŋŋ nɔ ni yaa nɔ. So, fɛɛ shidaa ha bo. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Yoo, kɛtee, bye bye. Yeah. Enyɛmimɛi Gamɛi onukpai, wɔmiida wɔ papa Adjei Kulu, wɔmiida lɛ shi waa akɛ ebajale nibii amli eha wɔ. Nii Tetteh, bo lɛ ni oyɔɔ jɛi, olaaje, olaaje ni oyɔɔ jɛi. Nyɛmɛi nyɛkɛ nyɛha Kristo kɛ Gamɛi nyɛkɛ Muslimfoi kɛ nibii. Okay, but wɔkɔ lɛ akɛ, nɔ ni akɔ, mɛi bakɛɛ wɔ akɛ wɔŋjamɔ kɛ nii nɛɛ, ni wɔkɔ lɛ akɛ lɛɛlɛŋ wɔŋjamɔ. Ni Kristo, so-called Christians, amɛ foundation, gbɔmɛi ni amɛgbe kɛ la shi yaa shi ni amɛshwie, nyɛle nibii secret ni amɛfeɔ. Jeee nɔ ko bibioo, kɛ Muslim kɛ nibii fɛɛ, amɛ fɛɛ amɛ sacrifice-ɔ. Bɔ wɔkɔ lɛ akɛ wɔnɔ wɔŋ ni, mɛni wɔnɔ, wɔ believe, wɔhe ni wɔye ni wɔhe mɛi komɛi anɔ aye. No ona akɛ a-influence bo, alaka ojwɛŋmɔ. No oye kpekple. Ole akɛ kpekple kɛ oye jɔɔmɔ sɔŋŋ kɛ, nɛkɛ akwele suma ye kɛ nibii nɛɛ, nu lɛ po diɛŋtsɛ kɛ akɛshwie onɔ jɔɔmɔ sɔŋŋ kɛ wɔŋshi kpaa. Sisi lɛ ni abuɔ, kɛ akɛshwie onɔ jɔɔmɔ sɔŋŋ, kɛ akɛshwie onɔ ni okɛ coins baawo mli. No obaawie nibii ni gbɔɔ naa. Coins obaawie shwie nɔ, kɛ paper hu a, okɛbaawo mli. Nibii ni gbɔɔ onaa, ekolɛ otuɔ bi. Ekolɛ onitsumɔ eyaaa nɔ. Ekolɛ otuɔ shika, otuɔ business. No kɛ owie kɛkɛ afɔto eshwie onɔ. Nakai sisi lɛ ni onaa, ni abuɔ, Teshie mɛi buɔ, mileee Ga maŋ nɔ. No onaa faji lɛ fɛɛ ni ayɛ, ni akɛ nyanyara kɛ baji different, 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 different ewo mli. No onaa jeee nɔ ko small, shi ehi akɛ technology nɛɛ eba ni wɔ fɛɛ wɔmiikase nii. Ɛhɛɛ. Mi onyɛ ni okɛ nakai maje nibii lɛ, bɛ bo lɛ maja miwɔ bo, maja miwɔ ni mayi mikpaa lɛ, ni matsɛ minimɛi kɛ minaamɛi bo, mi prefer no bo kɛ migbo lɛ, ni mawo dɛŋ. Mi ni mita shi, mi believe in reincarnation, tamɔ nɔ ni wɔ papa wie lɛ. Mi believe in reincarnation. Ni wɔba ablotsiri nɛɛ, asumɔɔ blɔfomɛi po diɛŋtsɛ, amɛfeɔ rituals po fe wɔ kwraa, amɛtsɛɔ scent po fe wɔ kwraa, shi amɛkɛɔ wɔ nɔ lɛ. One day ko ona, maŋ ni, nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛkanea King Leopold Letter to the Congos, 1885, kɛ mafee nii nɛɛ, kɛ okane, obaana akɛ nakai nii, kɛ okane King Leopold Letter to the Congos, miiwie ni mɔ ko tswa kɛtsɔɔ mi. Nyɛfea research, nyɛkanea about wɔ Africans, mɔ fɛɛ mɔ tradition, he ni ojɛ, kɛ nɔ ni ojɛ, ni wɔ fɛɛ wɔkase mli nii. Nyɛbaana how powerful we are. Shi ni amɛba, ni amɛkɛ missionaries lɛ ba, ni amɛbafite wɔ akɛ amɛba shi ko bem, ni amɛba wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi kpɛnɛ, ni amɛsaa amɛbɛ ekoŋŋ, wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi kpɛnɛ, no hewɔ, ni amɛkɛtee, no ji nɔ ni agbɛnɛ amɛmamɔ sɔlemɔ, Anglican, Methodist kɛ nakai maji nibii lɛ, no ji nɔ ni amɛkɛ capture wɔ, no mli lɛ beni, akɛ wɔ beni wɔmamimɛi kɛ wɔpapamɛi gbo lɛ, bɛ amɛkɛ Christianity wo gbekɛbii amli, nɛkɛ sɔlemɔ kɛ nibii nɛɛ shi, wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ni ha amɛ shikpɔŋ po beebe ni. Amɛ po ni wɔshwa, shi akɛ no mli lɛ, amɛnaa mɔ mɔbɔ, amɛsumɔɔ gbɔi. Ni aha amɛ nɛkɛ maji shikpɔŋ kɛ nibii, asumɔɔ amɛ kɛ amɛ akɛbafite nibii. No ji nɔ ni ekɛ wɔ eshɛ nɛɛ. Blema, akɛ, okɛ wɔmami kɛ wɔ kawie pii, no, bo, wɔkɛbaawa biɛ nɛɛ, wɔmami kɛ shi esa ni wɔkase nii. Nyɛ fɛɛ nyɛkanea King Leopold Letter to the Congos, 1885. Nyɛbaana nibii ni yɔɔ mli. Amɛkɛɛ beni amɛbaaba, wɔyɛ wɔ-Nyɔŋmɔ ni wɔjaa momo. Wɔle, kɛ ofee mɔ ko nɔ ko lɛ, wɔle esha. Anyiɛ mɔ ŋa sɛɛ, ajuu mɔ nii, akɔɔ mɔ nii. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkwɛa blema blema. Nyɛnaa beni wɔ blema blema, kɛ oshi mɔ ko nɔ ko fɔ shi mɔ ko kɔɔ, shi ni akɛ Jesus ebagbo kɛkpɔ̃ wɔ esha ebo lɛ. Nyɛnaa beni bo ni etɔ, water shock, water nɛkɛ, water blue, water black. Mɔ eshɛ nɔ ko nɔ kɛ mɔ ko egbo. Nyɛkwɛa wɔ blema bii lɛ beni amɛtsɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Bo mami kɛ wɔ kawie pii, no hewɔ bo ŋkɔ awa biɛ, later wɔbaatsa nɔ. Lɛ Tɛte, Tɛte, ŋda so jogbaŋŋ. Ona, nɔ ni yaa nɔ yɔɔ Osu lɛ. Osu Alata, amɛwooo maŋtsɛ. Amɛwooo maŋtsɛ, shi minaaa nɔ ni kusum ni afeɔ aha Padi lɛ. Mile kusum ni ji. Shi Osu Alata, amɛwooo maŋtsɛ. Maŋtsɛ yɛ ni awoɔ ji, yɛ ji Kinka We. Ayɛ Owuo We, ni ayɛ Dowuona We. Amɛji mɛi enyɔ nɛɛ ji mɛi ni woɔ maŋtsɛ yɛ Osu. Awooo maŋtsɛ yɛ Alata. Ebaashi jɛmɛ ma, kɛjɛ ekolɛ wolɛiatsɛ awoɔ, ekolɛ ebaanyɛ ebala akɛ shi mɛi, mɛni po, ekolɛ asafoiatsɛmɛi nɔ ko. Yeah, ni kusum ni amɛfeɔ lɛ, amɛdu shi ni amɛfeɔ, because afeee kusum maŋkɛ. Ni naa nɔ ni yaa nɔ. Shi nakai eba lɛ. Because Osu lɛ, amɛwole maŋtsɛmɛi etɛ. Mi, Osunyo bi ji mi waa. Awole maŋtsɛmɛi etɛ. First one lɛ, maŋtsɛ ni awoɔ, mɔ kɛ ebi, lɛ hu ete shi, ewo ebi maŋtsɛ. Ewo ebi maŋ, ni maŋtsɛ gbo nɔ, afuku lɛ kwraa, ewo emaŋtsɛ, ebi maŋtsɛ. No, Osu ahene ni daa shi, ah, te fioo tɛŋŋ ni, bo owooo maŋtsɛ, shi owo obi maŋtsɛ, nyɛ family nyɛwooo maŋtsɛ. Lɛ hu ewo emaŋtsɛ, Osu ahene yɛ wɔ, akɛ jeee Osu ahene pɛ, atsɛɔ lɛ Sese Ohene. Twi kasa, dɔn mɔ ni saa maŋtsɛ. Afɔ lɛ short, Osu ahene, Osu ahene. Lɛ feel akɛ lɛ hu ewoɔ maŋtsɛ. Ona bɔ ni tsɔɔ, lɛ hu ebawo emaŋtsɛ. Ah. Ebawo emaŋtsɛ, mɔ ni sa ni ewo maŋtsɛ, lɛ hu abafee ekome ni amɛwo Padi ni atsɛɔ lɛ Tɛte Tɛte, no Tɛtɛ Tɛtɛ ji correct maŋtsɛ ni sa ni awo yɛ Osu. Because jaasetsɛ ni wo lɛ. Shi mɛnɛmɛi lɛ, ajɛ eko ni awole amɛ. Because eshɛ Owu nɔ, Owu we, amɛsa ni amɛwo amɛ maŋtsɛ. No bɔ ni amɛwoleɔ maŋtsɛmɛi, no gbekɛbii hu kɛ amɛna te shi nɔ kɛkɛ, mɛnɛ ewo nɛkɛ, mɛnɛ ewo nɛkɛ, mɛnɛ ewo nɛkɛ. Minyɛmimɛi, minaamɛi, mipapamɛi, mimamimɛi, minyɛmimɛi onukpai, minyɛmimɛi bibii, kɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko, miiba mɔ ko fɛɛ dɛŋ omanye. Wɔmiida wɔpapa, wɔmiida lɛ shi, wɔmiida wɔnii, wɔmiida lɛ shi akɛ ebajale nibii amli jogbaŋŋ eha wɔ. Wɔnaa eko bi kɛ wiemɔ kɛ wɔwie efa atsɔ, wɔbaafo no kuku. No bɛ kɛ anɔkwale kã jɛi, mɛni hewɔ ni awieɔ anɔkwale, ni ala Ashanti maŋ lala? Mɛni hewɔ ni wɔna wɔle akɛ, ni ji Akwamumɛi, amɛbaye wɔnɔ, ni ji Akanbii baye wɔnɔ 48 years. No hewɔ ni ebala akɛ ala Ga lala. Kɛ mikɛbaato he, ni ji UK, amɛ hu the same issue nɛɛ, recently nɛɛ nɔŋŋ, amɛbi yoo lɛ tee awo Awusanyo, kɛ akwɛ, he ni etɔwɔ ni stool lɛ eya ni eyajie, maŋtsɛ divert ni eya. Amɛgbe lɛ. Amɛgbe because kɛ amɛkwɛ ni maŋtsɛyeli lɛ e divert pɛ, belɛ kɛ nɔ kroko baaba. Minyɛmi Tɛtɛ, kɛ obaakɛɛ etsɛtsɛ ko lɛ, mikɛ bo gba sane, back door ni mikɛɛ bo akɛ, Labadi bii lɛ, amɛ amɛdamɔ nɔ ko nɔ ni amɛwie akɛ, jeee Gamɛi, jeee Ga maŋtsɛ ni baaye amɛnɔ, shi maŋtsɛmɛi mɔ fɛɛ mɔ hiɛ amɛ. Wɔ papa nɛɛ, mile akɛ etsɛ egbɛi enyɛ kpaa enɔ fioo. Miida lɛ shi waa, because lɛ enɔ ni ewieɔ fɛɛ, kɛ ewie etsɛɔ date, etsɛɔ year, ni ejaleɔ nibii amli, mɛnɛ bi ji mɛnɛ, mɛnɛ fɔ mɛnɛ, mɛnɛ fɔ mɛnɛ. Nɛkɛ maji gbɔmɛi wɔtaoɔ ni amɛbajale nibii amli ni amɛwie anɔkwale, because nyɛ ni wɔ papa Adjei Kulu ewie lɛ, etsɔɔ mi akɛ wiemɔi komɛi ni wɔbaaba. Kɛkɛ wiemɔi komɛi ni wɔbaaba, kpaako wɔnu shishi akɛ jeee baaba, shi mɛi ye wɔnɔ, no amɛ amɛwiemɔ, no ekomɛi wɔtee wɔkɔ, ni efee tamɔ ebafutu wɔ. Kɛ matsa nɔ hu lɛ, mida fioo yɛ Osu shi jeee tsɔ. Mina akɛ Yeboah kɛ abi hu akɛ Osu nyɔŋ. Atsɛ Akanbii agbɛi kɛ abi akɛ wɔ fɛɛ eko bi, akɛ futu France. Shi no mli midako. Ni nɛkɛ maji nibii nɛɛ fɛɛ esa ni atsɔɔ yɛ Ga schools lɛ, ni wɔle wɔ left and right. No hewɔ be ni wɔ papa ebajale nibii amli jogbaŋŋ eha wɔ, wɔmiida lɛ shi. Wɔbɔ mɔdɛŋ ni nɛkɛ history nɛɛ, abɔ mɔdɛŋ ni atsɔɔ, abɔi tsɔɔmɔ yɛ school. No hewɔ kɛ ŋmɛnɛ ni wɔba defeat Akwamubii, ni wɔhe wɔnii ba akɛ, mɛni hewɔ, ona, no pɛpɛɛpɛ ni amɛtaoɔ ni amɛkɛbɛ ekoŋŋ, ni amɛtaoɔ ni amɛye wɔnɔ ekoŋŋ, bianɛ lɛ amɛnyɛɛɛ Akanbii lɛ. No nɔŋŋ ni amɛtaoɔ ni amɛkɛba ni amɛkɛbaye wɔnɔ ekoŋŋ. Enɛ lɛ wɔkpɛnɛ, ni wɔ defeat amɛ, ni wɔhe wɔnii, wɔhe wɔnii. Shi ona, nɛkɛ aba, nɛkɛ Ablekuma bakuma wɔ, nɛkɛ ele akɛ nɔ anɔ ni amɛ defeat wɔ ni amɛye wɔnɔ 48 years lɛ jio. Aloo ejɛ fɔmɔ mli ni amɛbaye wɔnɔ jio. Aloo maŋtsɛyeli lɛ tsɔɔ jio. Shi fɛɛ sɛɛ wɔhiɛ wɔyaa, wɔmiikpa fai ni ajale nibii amli jogbaŋŋ aha wɔ, koni be ni eba yɛ akutso ŋkpawo lɛ fɛɛ, aloo kɛjɛ Ga-Dangme kɛyawa Prampram jio, Nungua lɛ, akwɛ ni ata shi ni aja. Ona nɛkɛ Akwamubii nɛɛ, ni amɛbafutu wɔ ni amɛye wɔnɔ 40. Miblame amɛ, miblame akɛ nɔ anɔ. No kɛ amɛkɛ wɔ nɔ ni amɛ defeat wɔ, be wɔya amɛshishi, nɔ ni amɛbaawie ni wɔbaafee. Nɛkɛ no ji nɔ ni kɛjɛ Ga hu kɛyawa, anyɛɛɛ maŋtsɛ awo lɛ. Because amɛbafutu wɔ. No ni amɛbafutu wɔ, wɔnaa amɛ akɛ wɔhe gbɔmɛi ji amɛ. No those, sane lɛ po diɛŋtsɛ, bɔ wɔkwɛ ni wɔwie nɔ fɛɛ nɔ, ni naajɔlɛ aba, no pɛ kɛkɛ wɔbaawie. Ni Ashanti maŋ lala jio, Twi maŋ lala jio, Akan maŋ lala, ni kɛ ala, ni tsɔɔ mi akɛ bɛ asumɔɔ amɛ wɔji agbɛi ala kɛ nibii lɛ. Bianɛ akɛ mɔ ko yeee mɔ ko nɔ dɔŋŋ, wɔ diɛŋtsɛ wɔbɔ ahe, ata shi ni akwɛ, ni asusu nɛkɛ maji nibii nɛɛ fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ aye emuu. Because mi nɔ ni mi hu mile ji, history ni mile ji, akɛ Nungua mɛi, ni ji mɛi ni bato Ga first. Akɛ Nungua mli ana Ga fɛɛ yɛ. akɛ Nungua mli ana Ga fɛɛ yɛ. Shi beni wɔ papa jio wɔblɔ onukpa, aloo wɔnii lɛ, beni egbala mli lɛ, jeee nakai ji beni etsɔɔ. Etsɔɔ kɛjɛ he ko kɛyawa he ko lɛ, mɛi enɔ, kɛjɛ he ko kɛyawa he ko lɛ, ebii nɔ. No nyɛbaagbala nibii amli jogbaŋŋ etsɔɔ wɔ, ejaakɛ miikaiɔ akɛ, mikɛ mibra nɛɛ, ni ji Tɛte TV, ewie nɛkɛ nii nɛɛ pɛŋ. Ni miwie platform lɛ nɔ akɛ naa mile akɛ Labadi bii, amɛmli kɛ jeee Gabii, amɛbɛ Ga Maŋtsɛ ko shishi, shi amɛ diɛŋtsɛ amɛhiɛ amɛ. No wɔmiikpa fai ni iti, iti, iti kɛ makɔ mɛnɛ, mafee mɛnɛ kɛ mɛnɛ ni wɔta shi. Tamɔ bɔ ni wɔ papa wieɔ, enɛ jeee nɔmɔ kɛ bei kɛ enɔwomɔ kɛ nii nɛɛ. Mɛni hewɔ ni kɛ eetao ni egbala nibii amli, ni eetao ni ekɛ eyafutu amɛ, because lɛ ewieɔ anɔkwale, no amɛsumɔɔɔ ni amɛ involve lɛ. Enɛ anɔkwale lɛ kã, abɔ mɔdɛŋ, ewala sɛɛ baakɛɛ enako egbo. Lɛ nɔŋŋ ebaawie anɔkwale, lɛ nɔŋŋ ebaajie nibii secret kpo, lɛ nɔŋŋ ebaawie nibii ni sa, because lɛ eha reference, eha figure, etsɔɔ mɛnɛ bii ji mɛnɛ kɛ nɛkɛ nɛkɛ date nɛkɛ kɛ nɛkɛ, wɔnɔ naa ye, ekɛɛ yaakwɛ, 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 ni tsɔɔ akɛ edamɔ nɔ ko nɔ. Wɔhiɛ lɛ waa yɛ Ga kpokpaa nɔ, Ga-Dangme fɛɛ nɔ, ni ejale nibii amli eha wɔ. Wɔmiikpa fai, hejɔlɛ pɛ wɔtaoɔ. Shi wɔ Ga yoyo, wɔ Ga hiɛ ekpata. Wɔle nɔ ni mli ni wɔyɔɔ. Shi century nɛɛ mli ni wɔyɔɔ, akɛ every 2000 years lɛ, emli saji mysterious nibii happen-ɔ. Ni nɔ ni mile ji akɛ anɔkwale fɛɛ anɔkwale ni e-hide lɛ, ebaaje kpo. Ni nɔ fɛɛ nɔ baaye. Mɛnɛ te shi ewo mɛnɛ, mɛnɛ ye mɛnɛ, mɛnɛ efee mɔ ko nɔ ko ni ekɛtee kɛ hide lɛ, no mli generation wɔyɔɔ. No anɔkwale fɛɛ anɔkwale ni yɔɔ, ebaaje kpo. Wɔbaaye wɔhe. Nɔ fɛɛ nɔ baaye jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ baafee omanye eha wɔ. Miida Tɛte TV hu shi, nyɛtswa, tswa ni omanye abla wɔ. Nii Tɛte, miiba odɛŋ omanye. Nyɔŋmɔ ni bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ nɛɛ diɛŋtsɛ ejɔɔ bo kɛ nitsumɔ ni okɔ kɛfɔ nɔ ni obaafee. Miitao ni mawie nɔ ko fioo ni Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ enu. Gamɛi, waa ni wɔle lɛ ewie anɔkwale. Ashantemɛi jeee wɔhenyɛlɔi ji amɛ. Kɛ wɔfee wɔnibii jogbaŋŋ, mɔ fɛɛ mɔ baabu wɔ. Shi audio sɛɛ ni o-post 5th of October, mɛi pii ni baa ni amɛwieɔ Ashantemɛi, Ashantemɛi, Ashantemɛi. Ale shia ni ayeɔ Ga Maŋtsɛ yɛ. Ni ale shia ni eshɛ. Ni nɔ ni miwieɔ nɔ ji akɛ, kɛ mɔ ni yeɔ Ga Maŋtsɛ, taflatsɛ, ehiŋmɛi po eshwila po lɛ, akɛ lɛ ta sɛi nɔ ni eye Ga Maŋtsɛ. Kɛji mɔ ni yeɔ Ga Maŋtsɛ po lɛ, taflatsɛ, eleee nɔ ko ni sa ni atsɔɔ lɛ po, akɛ lɛ ta sɛi nɔ ni eye Ga Maŋtsɛ. Nii Tɛte, ole mi, ni misumɔɔɔ majie kpo kɛtsɔɔ bo. Misumɔɔɔ po matsɛ gbɛi. Shi by next year, abaawo na Ga Maŋtsɛmɛi po etɛ. Ni gbee lɛ baafa fe bɔ ni eyaa lɛ. Because wɔle lɛ, le anɔkwale. Ni Gamɛi wɔsumɔɔɔ wɔhe. Nɔ ni sa ni nɔ wɔfee ji akɛ wɔsumɔ wɔhe. Ni yɛ ni anɔkwale kã, wɔkɛŋmɛ jɛmɛ. Bible lɛ kɛɛ, "Only the truth shall set us free." Kɛ bo nɔ ni akɛha bo. Yeah, mijɛ shishi ekoŋŋ. Miitao mafee lɛ fioo, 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 fioo. No, obaanyɛ ohala mi. No hewɔ, nɛkɛ wulɔmɔ ni bawie lɛ, ekɛɛ gbele, gbele miifo. Nakai nuumo lɛ maŋ jwalɔ ni. Amɛ fɛɛ ni amɛtara jɛi, nɔ ko fioo hewɔ amɛtara jɛi. Shikayeli bibii komɛi. Ona nakai nuumo lɛ, lɛ ji mɔ ni okɛtee fɛɛ Afrifa adumɔ, enyɛ naa, amɛye shika naa, amɛfee mɛni po lɛ, mujɔɔ. Nakai maŋ nɛɛ nɛ. Jeee wulɔmɔ ji bo, lɛ hu e-claim as wulɔmɔ kwraa. Ni ayɛ Kɔɔle wulɔmɔ, ni eyɛ castle ni eta gbatsu lɛ naa. Ona bɔ ni mitsɔɔ, lɛ hu ekɛɛ wulɔmɔ ni. Nakai maŋ nɛɛ, nuumo lɛ naa, eyɛ confusion ni, confusion maŋ ni. Amɛfee nɔ, Osu ejɔko up to now. Amɛfee nɔ, Osu ejɔko nɔ, ejɔko up to now. No, esane lɛ yɛ court. Maŋtsɛmɛi asane lɛ, eyɛ court. Ni court lɛ hu amɛtsɔɔ ni ehiii, enɛ esa ni afee lɛ quick. Ni ana mɔ ni ji maŋtsɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ shi. Mɛi ni kwɛɔ Osu lɛ nɔ bianɛ, amɛ hu, amɛtsɔmɔ amɛsɛɛ ni, be amɛna nɔ ko fioo, bɔɔlu, nɔ ko fioo, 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 fioo yɛ government lɛ mli kɛ, ona. Hewɔ amɛ hu, amɛnyɛɛɛ amɛya forward ni aye sane lɛ oya, ni ana mɔ ni ji Osu maŋtsɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni bate shi lɛ, ewo emaŋtsɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni bate shi lɛ, ewo asafoatsɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni bate shi lɛ, ewo nɛkɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni bate shi lɛ, ewo nɛkɛ. Pade na awo mli, Alata amɛwo maŋtsɛ. Alata amɛwo maŋtsɛ. Shi ekolɛ wulatsɛ amɛwoɔ jio. Kɛ, aloo asafoatsɛ jio, I don't know. Esa ni obi mi ni okɛɛ wɔ. Ni wɔna nɔ ni wɔbaawie. Because ɛmɛ nu shishi. Ni mibe jɛ na amɔ, ona. Afee yitso kome ni ekolɛ ayi shika ayi. Ni aja bɛ esa ni awo bo. Nakai nɔŋŋ, amɛfeɔ ka kpokpaa naa. Shikayeli lɛ, kɛ mɛni ba, oo, kɛ minyɛ shika, mijɛjɛ ni mita biɛ, kɛ minyɛ shika fioo kɛ mitee, abaawo mi Osu maŋtsɛ. I'm telling you. Kɛ nana boys ekomɛi kɛ, mibe jɛ ekomɛi ni mikɛ shika ha amɛ nɔ, oo, abaa support. Nakai yɔɔ Ga kpokpaa nɔ fɛɛ. Shika, nɔ ko fioo biɛ, amɛ. Amɛfiteɔ maŋ, no esa ni wɔkwɛ, ni wɔkwɛ, ni gbekɛbii lɛ, ni amɛje nɔ, esa ni amɛkwɛ, ni amɛkwɛ, ni amɛjaje nibii. Ebaawa amɛ, wɔ nɛkɛ, wɔ dry. Ŋshɔ fi wɔbaaya, wɔ amɛ, esa ni amɛfee amɛnibii jogbaŋŋ, gbekɛbii lɛ ni baa. Amɛkane mɛi laka amɛ kɛ shika. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Yeah, ni efeɔ mi naakpɛɛ waa akɛ shi maŋtsɛmɛi etɛ fɛɛ, amɛfɛɛ amɛyɛ support we. Efeɔ mi naakpɛɛ. Amɛyɛ webii kwraa ni nyiɛ amɛsɛɛ. Hey, Osu. No mɔ, ŋkɔ biɛ nɛɛ shi pade jeee maŋtsɛ ni. No esa ni obi mi jogbaŋŋ nɔ ni kusum naa feɔ ha lɛ. Onu, ofainɛ waa. Bye bye. Hello, Nii Tɛte TV. Miiha bo kɛ otoiwolɔi fɛɛ, miiha nyɛ omanye. Ni mada bo shi hu kɛ nitsumɔ agbo ni owo ofɔ onɔ nɛɛ, Nyɔŋmɔ awa bo koni onitsumɔ aya nɔ pɛpɛɛpɛ. Otoiwolɔi lɛ hu masumɔ ni makɛɛ amɛ akɛ, efeɔ mi akɛ miwiemɔ blɔfo pii baaba mli, ejaakɛ mihi Ga, shi mihi Ga Mashie nɔ, Ga yafee mitsɔɔ, a bit of mitsɔɔ, kɛtsɛkɛtsɛ fioo. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ oyiwaladɔŋŋ, ni masumɔ hu ni makɛɛ akɛ bei pii mikwɛɔ o channel lɛ ni mifee contribution lɛ hu, mifee comments yɛ o channel lɛ nɔ some time ago. Miwiemɔ nɔ ni masumɔ ni mikɛje shishi ji akɛ, normally, in actual fact, mifeee nɔ ko tamɔ nɛkɛ. It is not just easy for me to do it. Ni makɛɛ akɛ miiwo phone koni matswa station ko ni mawie. Shi Ga sane lɛ, efeɔ mi akɛ shi he ni eyaa, etsɔɔ nɔ ni kɛ okɛɛ owie he, mitsɔɔ effect lɛ, ebaa affect bo, osumɔɔ jio, osumɔɔɔ jio, ebaa affect bo kɛ obii, bɔ ni nibii yaa lɛ ehiii. Nɔ ni masumɔ ni mikɛje shishi ji, masumɔ ni wɔnu shishi akɛ shi maŋtsɛyeli lɛ, jeee nitsumɔ bibioo ni. Jeee nɔ ko bibioo ni kwraa, ni nɔ ko ni akaseɔ ni. Bei pii lɛ kɛ Obaana daa nɛɛ kɛ abaawo Ga Maŋtsɛ, bei baa mli. Shi mɛi ni use-ɔ amɛjwɛŋmɔ fioo lɛ, kɛ nɔ ko lɛ, kɛ ole be ni wɔyaa skul lɛ, kɛ nɔ ko ni ole lɛ, obaasue, obaakwɛ akɛ, oo, obaakwɛ nɔ ni mɔ ni le feemɔ, obaakwɛ bɔ ni efeɔ lɛ, koni bo hu ofee lɛ nakai. No hewɔ kɛ maŋtsɛyeli lɛ, wɔkwɛa bɔ ni mɛi ni feɔ, mɛi ni le feemɔ, wɔkwɛa bɔ ni amɛfeɔ lɛ, koni wɔ hu wɔfee lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Kɛ ehiii po lɛ diɛŋtsɛ, wɔ hu wɔ improve on it. Wɔbaabɔ mɔdɛŋ ni wɔ improve on it. Miwiemɔ fɛɛ ji akɛ shi kɛ makwɛ akɛ, wɔkwɛ tamɔ bɔ ni British bii yeɔ amɛmaŋtsɛyeli. Kɛ otee Britain ŋmɛnɛ, abaanyɛ atsɔɔ bo akɛ shi, kɛ maŋtsɛ nɛɛ gbo lɛ, mɛnɛ baaye sɛɛ. Kɛ mɛnɛ gbo lɛ, abaanyɛ atsɔɔ bo aahu mɔ ni yɔɔ akɛ, I mean, in line to the throne. Abaanyɛ akɛ atsɔɔ bo aahu kɛyashi 120, 30. Kɛ mɛnɛ gbo lɛ, mɛnɛ yeɔ nɔ. Kɛ mɛnɛ gbo lɛ, mɛnɛ yeɔ sɛɛ. Kɛ mɛnɛ gbo lɛ, mɛnɛ yeɔ sɛɛ. Shi wɔ, ani wɔbaata shi ni wɔmɛ dani te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Kɛ maŋtsɛ gbo lɛ, dani wɔbi akɛ shi namɔ baaye. Ni problem lɛ happen daa nɛɛ. Wɔtaoɔ solution. Wɔmɛ koni kɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, mɔ ni ta nɔ bianɛ gbo lɛ, koni ebi, oo, gbɔmɛi, mitsɔɔ gbɔmɛi, gbɔmɛi jwɛŋɔ. No hewɔ, kɛ mɔ ni ta nɔ nɛɛ gbo lɛ, kɛ abi bo mi akɛ, namɔ baaye sɛɛ, mile. Maŋtsɛ ni baaye mi nɔ, mile mɔ ni ji next time. Koni mɛnɛ agbo, kɛkɛ awo mɔ ko kɛkɛ, ni akɛ lɛ ama nɔ akɛ shi lɛ ji maŋtsɛ. Mitsɔɔ, jwɛŋmɔ bɛ mli. Makɛɛ lɛ nakai akɛ jwɛŋmɔ bɛ mli. No, mitsɔɔ, esa ni wɔbɔ mɔdɛŋ, tamɔ bɔ ni mitsɔɔ, kɛ maŋtsɛyeli lɛ jeee nɔ ko bibioo ni. Mɔ ni te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ baaye, mɔ ni ta nɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ sɛɛ, esa ni bianɛ wɔle. Koni te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, ni ekase bɔ ni ayeɔ maŋtsɛyeli lɛ yɛ mɔ ni ta nɔ nɛɛ nane shishi. Kɛ lɛ egbo lɛ, mɔ ni baaye lɛ wɔ, kɛ mɛnɛ gbo lɛ, mɛnɛ yeɔ, kɛ mɛnɛ gbo lɛ, mɛnɛ yeɔ. Shi wɔ fɛɛ wɔta shi ni ale mɔ ni baaye next, koni wɔbaabi, mitsɔɔ ebɛ fɛo nakai. Ebɛ fɛo. Wɔkwɛ wɔmaŋtsɛyeli gbɛjianɔtoo lɛ, koni wɔto lɛ ojogbaŋŋ. Misane lɛ sɛgɛ ŋwa lɛ hu ni masumɔ mawie akɛ shi miida bo shi obɔ mɔdɛŋ waa. Akɛ shi bei pii lɛ, kɛ obaawie Ga sane ni mitsɔɔ legal issue lɛ, o-use-ɔ Ghana Constitution nɛɛ, mitsɔɔ, that is a very good idea. Ghana Constitution nɛɛ, kɛ nɔ kome ni masumɔ ni mawie yɛ he ji akɛ shi, efeɔ mi akɛ, esa ni shi kulɛ Ghana Constitution lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni tee, kɛ otee school lɛ, etsɔ compulsory subject eha mɔ fɛɛ mɔ. Kɛ otee school lɛ to a certain level lɛ, esa ni constitution atsɔ compulsory subject eha mɔ fɛɛ mɔ. Koni mɔ fɛɛ, before you come out of school lɛ, ole Ghana Constitution from A to Z. Jeee problem ni. Wɔya school ni ayɛ subject ko ni atsɛɔ lɛ compulsory subject. No compulsory subject, mɔ fɛɛ mɔ baakase. Kɛ constitution lɛ ji nɔ ni rule-ɔ wɔ, esa ni mɔ fɛɛ mɔ ale. Mi diɛŋtsɛ Ga Constitution nɛɛ, mibuɔ mikasemɔ etsɛ. Makɛɛ about 10 years ago ni mikɔ mifɔ nɔ akɛ shi, esa ni makase Ghana Constitution lɛ. Mɛni hewɔ? Ejaakɛ mɔ ko ji mi ni daa nɛɛ I fight and stand for my right. No ebashɛ be ko ni mibi, no miyɛ Ghana ni mikɛɛ mi, I like to fight my constitution ni mitsɔɔ government lɛ mli lɛ, mile constitution lɛ lo? Ni jeee mɔ ko ji mi ni makɛɛ akɛ miyako school. Manyɛ makɔ, mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ akɔ constitution lɛ koni okane. Blɔfo mli aŋma yɛ. Wɔ fɛɛ wɔtee school ni atsɔɔ wɔkase blɔfo. Akɛ aloo mɛi tee school ni amɛnyɛ amɛkase blɔfo lɛ. No, esa ni mɔ fɛɛ mɔ no, kɛ ogbe school naa po diɛŋtsɛ, esa ni kɛ bo diɛŋtsɛ okɔ ofɔ nɔ akɛ constitution ni government mli nɛɛ, ani mile lo? Koni okɔ ni bo diɛŋtsɛ okase. Ni etsɔ akɛ, tamɔ bɔ ni miwie kɛjɛ shishi lɛ, etsɔ nɔ ko ni mɔ fɛɛ mɔ ni tee school kɛ, a compulsory subject to every Ghanaian. Mitsɔɔ kɛ ogbe school naa to a certain level lɛ, ekolɛ SS aloo nɔ ko, kɛ obote SS lɛ, obɔ constitution kasemɔ. Koni etsɔ, ejaakɛ wɔ fɛɛ, it governs every citizen in Ghana. No esa ni wɔ fɛɛ wɔle. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ni ewo gbɔmɛi akɛ shi, his people lɛ, the first thing ni eha amɛ ji laws. Eha amɛ constitution, nɔ ni baa govern amɛ. No maŋ fɛɛ maŋ, kɛ nyɛyɛ nyɛgbɔmɛi, laws ni govern maŋ, esa ni mɔ fɛɛ mɔ ale. Bɔ ni afee ni mɔ ko kaya tɔŋ by mistake. No, tamɔ oyiwaladɔŋŋ akɛ daa nɛɛ o use your constitution as your guide. Wɔwie Ga sane, efeɔ mi akɛ Ga sane lɛ, kɛ mawo nɔ bianɛ, makɛɛ akɛ, wɔ Ganyo fɛɛ, Ganyo ko bɛ ni baakɛɛ akɛ shi wɔ Gabii lɛ, wɔbɛ problem. Ga, efeɔ mi akɛ shi wɔ fɛɛ wɔnu shishi akɛ shi there is a problem. Ni if there is a problem, mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ problem, mitsɔɔ, efeɔ mi akɛ shi, jwɛŋmɔ tsɔɔ akɛ shi, you have to sit down and find a solution to that problem. Kɛ oyɛ problem, mitsɔɔ, esa ni ota shi, look akɛ problem yɛ. No problem lɛ, how am I going to solve it? Blɔfo yɔɔ nɔ ko akɛ shi, aloo, failing to plan is the plan to fail. Kɛ o plan, kɛ oyɛ problem, te mafee tɛŋŋ, mɛni solution kɛba solve nɛkɛ problem nɛɛ, esa ni ota shi, ni o find, mitsɔɔ solution to the problem. Wɔbi wɔhe akɛ shi, nɔ ni happen yɛ wɔnɔ bianɛ. Daa nɛɛ wɔyɔɔ, there's a problem, there's a problem. Shi mɛni wɔfeɔ yɛ he? Mɛni plan wɔkɛfɔ shi akɛ shi nɛkɛ plan nɛɛ ji nɔ ni wɔkɛba solve, wɔ solution nɛɛ? That is the first question. No, efeɔ mi akɛ shi, wɔtaoɔ wɔkwɛ bɔ ni wɔbaafee lɛ. Ekolɛ, kɛ ale obi mi akɛ shi, Ga Maŋtsɛ ni wɔwo bianɛ, ni as our Maŋtsɛ, he has an idea as to how to solve our problems. Makɛɛ bo akɛ shi, answer ni maha bo lɛ ji no, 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 no. Efeee mi akɛ Maŋtsɛ ni yɔɔ wɔ leader wɔ bianɛ, he has an idea of how to solve our problem. Maya nɔ po ni makɛɛ bo akɛ shi, Ga Maŋtsɛ ni leader wɔ bianɛ, diɛŋtsɛ, he is not qualified at all. Lɛ diɛŋtsɛ e disqualify ehe momo. Eshɛko ni ebaaye Ga Maŋtsɛ. Eshɛko ni ebaa lead Ga Maŋtsɛ. Ni ebaakɛɛ akɛ lɛ ji mɔ ni lead Gamɛi. Mɛni hewɔ ni miwie nɛkɛ? Answer ni maha bo ji akɛ shi, Ga Maŋtsɛ ni etee ni a vet lɛ, nɔ ni ewie po e disqualify lɛ, ni ebaakɛɛ akɛ shi, Ashantinyo ko, kɛ ebaawa lɛ, koni lɛ eye Ga Maŋtsɛ. Complete out of the, complete, e disqualify ehe. Jeee no etsɔɔ akɛ shi, mikɛɛ shi, ta tsɔ lɛ tɛŋŋ, Adama Latse ji mɔ ni yeɔ maŋtsɛ. Shi Ga Maŋtsɛ ni ebaate shi ni ebaakɛɛ akɛ shi, Ashantinyo ko baawa mi, koni ma lead Gamɛi. Kɛ eba lead, mitsɔɔ, wɔha lɛ ni eba lead wɔ, nɔ komɛi ni maha ni masumɔ ni onu shishi akɛ shi, mitsɔɔ, once ni ena nakai position, the second thing ji akɛ shi, he will have no option but to do the biddings of his paymasters. Mɛi ni wa lɛ, esa ni e reward amɛ. No, mitsɔɔ, amɛbaatsɔɔ, amɛji mɛi ni baatsɔɔ e boss. No tamɔ bɔ ni yɔɔ, maŋtsɛ ni ta nɔ bianɛ, mi lɛ efeee mi akɛ shi, he deserve to lead the Gas. Matsa nɔ ni mawie akɛ shi, some time ago, minu nɔ ko akɛ shi, kɛ maŋtsɛ womɔ, eshishijee, bɔ ni akɛje shishi ji akɛ shi, gbɔmɛi ni tsɔɔ maŋtsɛ yɛ Ga shikpɔŋ nɔ, they earn that position through bravery, wars, because they led in wars and their bravery helped to win those wars. No kɛ mɔ ko tamɔ nakai ni akɛwoɔ lɛ maŋtsɛ. In those days, sane kpakpa ni. Shi wɔbi wɔhe akɛ shi, ŋmɛnɛ, mɔ ni yɔɔ hewalɛ, wɔtaoɔ ni wɔwo as wɔ leader, aloo mɔ ni yɔɔ jwɛŋmɔ kɛ ŋaa. But ŋmɛnɛ, what we need is, we need brains. Not bɔ ni, sorry, akɛ shi, not bɔ ni wɔnyɛmimɛi Hausa tsɛmɛi baakɛɛ, jeee karfin tuwo. Jeee mitsɔ hewalɛ ataoɔ. Blɔfo, tɔ bɔ ni Hausa tsɛmɛi kɛɛ karfin tuwo. Jeee no ataoɔ. Wɔmiitao mɔ ni yɔɔ jwɛŋmɔ kɛ ŋaa koni e-lead wɔ. Ŋmɛnɛ, te atsɛɔ lɛ, excuse me to say, anɔ words dɔŋŋ, a-use jwɛŋmɔ. No hewɔ, wɔkwɛ wɔmaŋtsɛ womɔ gbɛjianɔtoo jogbaŋŋ. Ekoŋŋ, tamɔ bɔ ni mijwɛŋ jwɛŋmɔ sane nɛɛ. Kɛ obi mi akɛ shi, wulɔmɛi, amɛ lead wɔ some time ago. Shi ŋmɛnɛ, kɛ obi mi, ani miikwɛ ni wulɔmɔ ayasɔle ewo ŋshɔ mli, koni etsɔ daa eshwie ŋshɔ mli. No kɛ loo baaba aha wɔ lo, makɛɛ bo akɛ shi daabi. Ŋmɛnɛ, I learn how to fish farming. Be ni mɛi komɛi kasemɔ ni afeɔ fish farming lɛ, wɔ wɔkɛɛ wɔmiikwɛ wulɔmɔ hiɛ, koni eyatsɔ daa ewo ŋshɔ mli, koni loo aba. Mitsɔ jwɛŋmɔ bɛ mli kwraa. No hewɔ, wɔnibii feemɔ, wɔkwɛ lɛ jogbaŋŋ. Ekoŋŋ, kɛ miwiemɔ fɛɛ makɛɛ ŋma nɔ be pii, kɛ miikwɛ nɔ, atsɔ fɛɛ, nɔtsamɔ ji, tamɔ miwiemɔ akɛ, tamɔ wɔ need a kings, people with brains, koni amɛ lead wɔ. Ekoŋŋ, migbeko miwiemɔ naa, nyɛfɛɛ nyɛkɛkea mi fioo, miwiemɔ efeɔ mi akɛ etee nyɛ. Maŋtsɛ, tamɔ bɔ ni yɔɔ, esa ni wɔnu shishi hu akɛ shi, Ga Maŋtsɛ, Ga Maŋtsɛ ni. Eshishi, nɔ ni yɔɔ, eshishi tamɔ ja akɛ shi. Kɛ wɔkɛɛ Ga Maŋtsɛ, wɔmiitsɔɔ akɛ maŋtsɛ for the whole of Accra. Jeee Ga Maŋtsɛ pɛ kɛha Gamɛi. Everybody, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ Accra, he is a subject of the Ga Maŋtsɛ. No Ga Maŋtsɛ, ekwɛɔ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ Accra nɔ, jeee Gamɛi pɛ. Te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, facilities ni yɔɔ Accra, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ Accra use-ɔ, jeee Gamɛi pɛ ji mɛi ni use-ɔ nakai facilities lɛ. No hewɔ kɛ Ga Maŋtsɛ e position nɛɛ, Ga Maŋtsɛ hold-ɔ position ko ni bɔ ni minuɔ shishi ji akɛ shi, he should have a say in what is going on in Accra. Wɔkɛ Ga Maŋtsɛ position nɛɛ, wɔkɛ compare nɔ ko tamɔ the mɔ ni atsɛɔ lɛ akɛ shi, mɔ ni wɔwoɔ lɛ ni eya represent wɔ yɛ parliament, who is the tamɔ akɛ regional minister of Accra aloo something, aloo minister of Accra. Kɛ mɔ ko ya parliament ni awo, kɛ wɔ vote, kɛ voting ba, kɛji te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, NPP jio, NDC jio, voting, understanding of the voting ji akɛ shi, wɔmiiwo mɔ ko ni eya represent wɔ yɛ parliament. No hewɔ eya ni wɔ problems ni wɔyɔɔ lɛ hu, mɔ fɛɛ mɔ ewo amɛ mɔ ko ni eba represent amɛ yɛ parliament. Takoradi bii jio, Northerners jio, Ashanti, mɔ fɛɛ mɔ, mɛi ni awoɔ, amɛba ni amɛba represent wɔ yɛ parliament. The only problem lɛ ji akɛ shi yɛ shi, they come under the banner of a party. They come under the banner of a party. Shi amɛ responsibility ji akɛ shi yɛ shi, although amɛ represent parties, shi amɛ represent parties on our behalf. Efeɔ mi akɛ shi yɛ shi, nɔ ni hewɔ hu ni akɛɛ akɛ shi maŋtsɛmɛi kɛ amɛ akawo party mli shishinumɔ yɛ mli. Eshishinumɔ ji akɛ shi yɛ shi, mɔ ni, okɛ oyɛ NPP jio, oyɛ NDC jio, he fɛɛ he ni oyɔɔ, kɛ oya ni oya represent wɔ, people lɛ ji mɛi ni oya ni oya represent. No people lɛ, tamɔ bɔ ni Ga shikamɔ yɔɔ, people lɛ amɛyɛ amɛ leader, ni ji amɛ maŋtsɛ. No shi kulɛ, mi bɔ ni mikɛɔ lɛ, ebaahi akɛ shi yɛ shi, mɔ fɛɛ mɔ ni baaya represent Gamɛi aloo Accra yɛ parliament lɛ, every month aloo every 3 months lɛ, shi kulɛ afee lɛ nɔ ko tamɔ nɔ ni ekɛ Ga Maŋtsɛ baayakpe, koni e-brief Ga Maŋtsɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Ga shikpɔŋ nɔ, nɔ ni e-party lɛ feɔ, ni ekɛwa Gamɛi. Yɛ, jeee Ga pɛ, nakai mɔ fɛɛ mɔ ni baa represent e-people lɛ, kɛji Ashanti jio, eja kum, Churchill lɛ, Takoradi jio, mɔ fɛɛ mɔ, oshi once in a while lɛ, oya, okɛ maŋtsɛ ayana shijaramɔ, mile bɔ ni makɛɛ. Koni o-brief lɛ nɔ ni yaa nɔ. Koni lɛ hu ele, ejaakɛ mɛi ni o-represent-ɔ lɛ, maŋtsɛ ji amɛ leader. Bɔ ni afee ni koni mɔ hu, kɛ NPP oyɔɔ jio, NDC jio, maŋtsɛ lɛ jeee sane. Gbɔmɔ nɔyaa ji nɔ ni etaoɔ. No hewɔ ebaahi akɛ shi yɛ shi okɛ gbɔmɔ, maŋtsɛ ayakpe koni o-brief lɛ, bɔ ni afee ni maŋtsɛ lɛ hu ele nɔ ni yaa nɔ yɛ ekpokpaa yɛ eshikpɔŋ nɔ. Ekoŋŋ, nibii komɛi ni masumɔ ni wɔ-consider ji tamɔ problems ji ni yɔɔ Accra kɛ bɔ ni abaafee ni a-solve lɛ. Ŋmɛnɛ kɛji Ga ewo muji, Ga efee nɛkɛ, toilet bɛ biɛ, toilet bɛ biɛ, kɛ nibii. Ga bei pii ayɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ budget. Government lɛ daa nɛɛ efeɔ budget. Ni kɛ efee budget lɛ, the budget is being, mitsɔɔ, financed with taxes. Kɛ Ghana fɛɛ, nɔ ni mile ji akɛ shi, kɛ obaakwɛ, ntsumɔ ni yɛ fioo yɛ local government, kɛ, anyway, mikɛ lɛ baafo mli kɛkɛ. Mikɛ Ayitey Canada tsu nii yɛ local government. No, Ayitey Canada ji shi mɔ ko ni shi kulɛ mile lɛ jogbaŋŋ. No, shi, no, it is just by the way. Shi mitsu nii yɛ local government, ni atsɛɔ lɛ, we deal in property rates. Ga lands, atsɛɔ lɛ, landlords kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ gbɛi yɛ property rate mli. No shi kulɛ nɔ ni mi mikɛɔ ji akɛ shi, as maŋtsɛ, esa ni shi kulɛ you should be close with your people. Shi kulɛ esa ni mɔ fɛɛ mɔ, landlord fɛɛ landlord ni yɔɔ Ga Mashi lɛ, we have Ga Maŋtsɛ yɛ amɛ register. E-register. Bɔ ni afee ni ele, mitsɔɔ, e-subject lɛ. No shi kulɛ wɔ fɛɛ, esa ni mɔ fɛɛ mɔ, landlord fɛɛ landlord lɛ, no baaha wɔ, atsɛɔ lɛ, access. Kɛ nɔ ko ba aloo nɔ ko lɛ, maŋtsɛ ele mɔ ni, nɔ ni ekɛ wiemɔ baaya ŋmɛnɛ. Kɛ otee landlord lɛ ŋɔɔ straight. Bo ji landlord yɛ, atsɛɔ lɛ, biɛ, biɛ. Maŋtsɛ eyɛ hegbɛ ni elɛ hu efeɔ lɛ hu laws ni govern eshikpɔŋ. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ oyɛ, kɛ oyɛ land nɔ, Ga Maŋtsɛ, landlord, o, ni tsɔɔ lɛ ji omaŋtsɛ. No, atsɛɔ lɛ, esa ni wɔnyɛ ni Ga Maŋtsɛ shi kulɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ Ga shikpɔŋ nɔ, atsɛɔ lɛ, Ga Maŋtsɛ yɛ register. Ele akɛ mɛnɛ yɔɔ biɛ, mɛnɛ yɔɔ biɛ, mɛnɛ yɔɔ biɛ. Bɔ ni afee ni kɛ sane ko ba, wɔle mɔ ni hiɛ ni wɔkɛbaaya ŋmɛnɛ, koni wɔ solve issue lɛ. Nɔ ni wɔ ni mikɛɛ nɛkɛ hu ji akɛ shi, understanding ni yɔɔ mli lɛ, jeee nɔ fɛɛ nɔ awieɔ yɛ, atsɛɔ lɛ, maŋ jara nɔ. Nibii komɛi, tamɔ bɔ ni blɔfo tsɛmɛi kɛɔ lɛ, awieɔ lɛ in chambers. No, abaashi yɛ chambers. Kɛ ebaahi hu lɛ, nɔ kome ni esa ni wɔfee ji akɛ shi esa ni wɔnu shishi akɛ shi we need an administrative office for the Ga people, being sponsored by the Ga people, being led and, you know, say, mafo lɛ bibioo ji akɛ shi Gambia, we need our own administrative office ni to be staffed, Gamɛi sɔŋŋ ji mɛi ni baa staff lɛ. Koni mitsɔ wɔkwɛ Ga shikpɔŋ gbɛjianɔtoo. Nɔ ni yɔɔ, it is different from, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Ga-Dangme, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, land union kɛ nibii. We need an administrative, mitsɔ office. Ni wɔkɛ ba, mɛi ni yɔɔ jwɛŋmɔ, wɔ learned people lɛ, wɔkɛ amɛ baawo jɛmɛ ni amɛnitsumɔ ji amɛkwɛ Ga gbɛjianɔtoo amɛha wɔ. Ni mitsɔ gbɔmɛi, miiwie gbɔmɛi ni te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, esa ni wɔkwɛ akɛ amɛ position, we have to pay them well what they deserve for the office. Mɛi ni wɔbaa pay amɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ amɛkase, amɛ take time ni amɛkase amɛnitsumɔ. Mitsɔ, if you want, mitsɔ, we have to employ the best of the best of our people. Koni amɛkwɛ wɔgbɛjianɔtoo amɛha wɔ. No hewɔ, wɔkwɛ nakai nɔŋŋ akɛ Ga maŋ, nɔ ko tamɔ nɛkɛ Ga Maŋtsɛ, efeɔ mi akɛ shi lɛ enitsumɔ ni. Anyɛmimɛi, nyɛfainɛ, efeɔ mi akɛ miwie pii tsɔ, miwiemɔ tsɔ, mitsɔ basabasa fioo, no wɔsɛɛ ko hu lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ ha wɔ be lɛ, matsa nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛna be, nyɛna time kɛbo mi toi. Ga-Dangme, wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ. Tamɔ, mitswa omanye aba nɛ. Yao. Bye bye. Hello, right. So, wɔbo toi, wɔba. So, these are jwɛŋmɔ tsɔɔmɔi ni minine shɛ nɔ yɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, otsi lɛ nɔ. Yes. Towards the end there, ona akɛ wɔnuumo lɛ, eje gbɛ esɛɛ jɛkɛ. Yes, mije gbɛ mi permit lɛ koni efee nakai. Ebɔi wɔkwɛmɔ etsɛ. Ni ona akɛ ebua nibii pii anaa ni esumɔɔ ni ekɛ wɔ ashɛ. So, ofainɛ, no lɛ, mi diɛŋtsɛ mi permit akɛ nakai nɔ ko aya nɔ. So, miikpa bo fai, no etsɔɔ akɛ going forward, mikɛɛ nyɛ akɛ mina akɛ ebaabɔi kɛ eklɔmɔ ni ebaabɔi mɛi gwamɔ. Gamɛi akɛ ebaakpe, ebaabɔi mɛi gwamɔ. So, miikpa bo fai, kɛ okɛ mi ba, ani efee kuku, ona bɔ ni mitsɔɔ. Ona akɛ kɛji enɔ fata eshuku lɛ, ŋmɛnɛ wɔsɛɛ, esɛɛ jɛkɛ. So, kɛ wɔfɛɛ wɔfee lɛ kuku, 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 ni wɔwie pii lɛ, fine. Ona bɔ ni mitsɔɔ, because bo ole wɔyi fa ni mɛi pii kɛmiiba. So what are some of the things ni wɔnine shɛ nɔ? Now, wɔnyɛmi Nii Lante wie kɛjɛ shi akɛ, look, ni enɛ, well, you don't even need to be told. Ona bɔ ni mitsɔɔ, tamɔ bɔ ni akɛɔ. Look, NDC kɛ NPP. Look, both political parties lɛ, amɛ feed on the divisions ni yɔɔ wɔteŋ akɛ Ga-Dangme bii. Ona bɔ ni mitsɔɔ ni efeɔ mi naakpɛɛ akɛ kɛbata bianɛ wɔnukpai enako ni amɛbaamɔ nakai nɔ naa. Ona bɔ ni mitsɔɔ, bɔ ni afee ni nakai nɔ ko sɛɛ afo. Wɔnyɛŋ wɔya nɔ ni wɔbaa allow the both political parties ni amɛtswa wɔ tamɔ bɔɔlu. Mile akɛ wɔtsiimɔ lɛ NDC bii ji wɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. But wɔsumɔɔ Ga-Dangme fe bɔ ni wɔsumɔɔ NDC lɛ. So mile akɛ nyɛ fɛɛ nyɛkɛ mi kpaa gbee. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Esaaa ni wɔŋmɛɔ both political parties ni amɛtswaa wɔ bɔɔlu, ni amɛfeɔ wɔ tamɔ mɛi komɛi ni wɔbɛ hiɛnɔkamɔ, mɛi komɛi ni wɔbɛ kwɛlɔi. Like we are orphans. Ona bɔ ni mitsɔɔ, nakai mitaoɔ matsɔɔ. Kɛ NDC bii ba, amɛyɛ nibii ni amɛkɛ wɔ feɔ. Kɛ NPP bii hu ba, amɛyɛ nibii ni amɛkɛ wɔ feɔ. Ni ole kɛji okwɛ other tribes lɛ fɛɛ, look, parties lɛ play amɛ fɛɛ, shi efee tamɔ wɔnɔ kome too lɛ, emli wa tsɔ ee. Ona bɔ ni mitsɔɔ, wɔnɔ kome too lɛ, emli wa tsɔ, ni be eshɛ ni esa ni wɔkwɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Wɔnyɛmi lɛ sɛɛ bɛ ko ni ewie nɔ ko ni ewie the last time, akɛ, look, nɛkɛ ama ama mɔ kɛjɛ shiaji komɛi. It's about time ni Ga-Dangme shiaji fɛɛ, kɛjɛ Mashi kɛyagbe Ada, akpa nakai nii lɛ feemɔ. Because ekɛ mligbalamɔ pii miiba. Kɛ ole akɛ nyɛshia ayeɔ lumɔ yɛ jɛmɛ, at some point, ebaashɛ nyɛnɔ kɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ebaashɛ nyɛnɔ. Kɛ aje shishi nɔ, nyɛtsaa sisai, nyɛtsaa the progenitors of your family, nyɛtsaa amɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, nyɛtsaa amɛ, ni nyɛbi amɛ akɛ, kɛ ebashɛ wɔnɔ, gbekɛbii ni wɔnyiɛ nɛɛ, namɔ ji mɔ ni nyɛbaasumɔ, namɔ ji mɔ ni nyɛbaafɔ lɛ mu? Ni nakai kɛ atsɔɔ nyɛ, kɛ mɛi enyɔ mɛi etɛ ni abɔle amɛ, awo amɛ skul gbɛ jogbaŋŋ. Weku lɛ fɛɛ abua amɛ naa, ni awo nɛkɛ gbekɛ nɛɛ skul, kɛ mɛi enyɔ just in case for a backup, ni awo, kɛ mɛi etɛ just in case for a backup, ni awo amɛ skul jogbaŋŋ, aha amɛ proper training. Ale nɔ ni baa wɔsɛɛ, ekolɛ mɔ ni mɔ ko baagbo, shi kɛ mɔ ko gbo, ayɛ backup. Kɛ backup lɛ hu gbo, ayɛ backup. Kɛ wɔfee nakai ni wɔya nɔ ni wɔfee aba, aba. Oo, ni eshɛ amɛnɔ, amɛkɛɛ amɛbɛ mɔ ko, no aba mɔ ko yɛ biɛ. Ebaagba wɔnaa nɛkɛ sɔŋŋ ee. Ebaagba wɔnaa nɛkɛ sɔŋŋ. So I'm pleading with shiai ni awoɔ lumɛi yɛ Ga-Dangme shikpɔŋ jianɔ fɛɛ. Esa ni wɔtsake. Ashantemɛi, amɛle nakai nii. No amɛ, come on. Mɛi ni mɛi nɔ majiatsɛmɛi nɔ naa ni amɛbɔle Asante nii fɛɛ. Tsiimɔ fɛɛ anyiɛ nyiɛ masters ee. Doctors kɛ lawyers. Shia ni ayeɔ lumɛi fɛɛ amɛle. Ashantemɛi ji mɛi komɛi ni amɛyaaa school. Shi amɛbɔ mɔdɛŋ amɛwo amɛlumɛi a-school gbɛ. Amɛji tribe ko ni amɛyaaa school. Ona, tribes lɛ ni yɔɔ Ghana fɛɛ. Kɛ akɛɛ tribe ko ni amɛyaaa school kwraa, Ashantemɛi. Shi kwɛmɔ nɔ ni amɛfeɔ. Amɛwoɔ amɛlumɛi a-school jogbaŋŋ. Mɛni hewɔ wɔnyɛɛɛ wɔfee nakai? Wɔshia ni ayeɔ lumɛi yɛ jɛmɛ. Mɛni hewɔ wɔnyɛɛɛ wɔfee? Kɛ Asante ni, mɛi, maŋtsɛmɛi nɔ naa ni abɔle lɛ fɛɛ, lawyerfoi kɛ doctors kɛ engineers kɛ nibii sɔŋŋ ni amɛbɔle lɛ. So shia fɛɛ shia ni awoɔ lumɔ yɛ mli yɛ Ga, yɛ Ga-Dangme shikpɔŋ nɔ, miikpa nyɛ fai. Nyɛyatsa the progenitors of your clan, of your family, nyɛtsaa amɛ. Mɛi ni amɛbaje shishi lɛ, nyɛtsaa amɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, nyɛtsaa amɛ. Koni amɛtsɔɔ nyɛ. Gbekɛbii etɛ nɛɛ amɛwo maaki. Ni nyɛtswaa nyɛfai shi, nyɛgboa deŋme, ni nyɛwoa amɛ skul gbɛ. Nyɛhaa amɛya skul kpakpa, ni nyɛwoa amɛ gbɛ. Bɔ ni afee ni kɛ eshɛ nyɛnɔ, akakɛɛ akɛ abɛ mɔ ko. Because ejwa wɔteŋ. Efite wɔteŋ mɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Agbɛnɛ wɔtsɛ komɛi hu bawie akɛ, look, anɔkwale ni wɔyeee yɛ wɔteŋ lɛ, no ji nɔ ni gbaa wɔnaa lɛ. Daa nɛɛ mitaa biɛ ni miwieɔ. Wɔyeee anɔkwale. Wɔnyɛ onukpai ni amɛnɔ kome too ni eshɛ akɛ amɛye wɔnɔ. Onukpai laaje amɛ. Mikɛɛ look, kwɛmɔ, kɛ osu hulu, ona hulu lɛ kpɛ gbaŋŋ, amɛ anɔkwale nɔ. Onukpai ni nyiɛ wɔhiɛ bianɛ, amɛnaa. Amɛnaa. Kɛ hulu lɛ kpɛ, kwɛ, misɛɛ ona nakai nɔŋŋ kɛ, miwo nu, enɛ atsɛɔ lɛ anɔkwale. No kpɛ hulu awo nɔ. Hulu nɛɛ naa waa diɛŋtsɛ etso plain, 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 plain. Kɛ okɛma wɔnukpai ni nyiɛ wɔhiɛ, amɛnaa. Anɔkwale lɛ elaaje amɛ. Ona, ni kɛ wɔya nɔ, wɔfee nɛkɛ lɛ, wɔnako wɔya hiɛ lɛ. Wɔbaakpe sɛɛ nɛkɛ shɔŋŋ. Wɔnako wɔya hiɛ. Ofainɛ ona bɔ ni mitsɔɔ. Wɔnako wɔhiɛ, wɔbaakpe sɛɛ nɛkɛ shɔŋŋ. So esa ni wɔkwɛ, ni wɔkwɛ jogbaŋŋ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Wɔnukpai ni nyiɛ wɔhiɛ, ni amɛyeee anɔkwale, ni amɛgbɛ wɔteŋ, amɛteŋ amɛpii, amɛdi shika sɛɛ, amɛteŋ amɛpii, kɛ amɛna shika nɔ, nii kpakpai ni yɔɔ amɛjwɛŋmɔ mli kɛ amɛyitso mli fɛɛ laajeɔ. Nii fɛɛ ewa wɔ. Ewa wɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, no hewɔ ni wɔnunyam. No hewɔ ni wɔnunyam akɛ Ga-Dangme bii lɛ, nakai anunyam lɛ, elaaje wɔ. Nakai anunyam lɛ, Elaaje wɔ. Eha wɔnii fɛɛ fee mɔbɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Wɔnii fɛɛ fee mɔbɔ. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ akɛ wɔmiishala shi. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ wɔmiifee nɔ ni esumɔɔ. Politicians, every single sector, akɛ wɔmiishala shi, ajwɛŋ wɔ, abuuu wɔ. Tsutsu ko lɛ kɛ wɔbɛ mli lɛ, ayaaa. Kɛ aya ni wɔbɛ mli lɛ, anyɛɛɛ aya. Tsutsu ko lɛ, wɔji pace setters, wɔkpaa gbɛ, wɔjieɔ gbɛ ni mɛi nyiɛɔ wɔsɛɛ, ŋmɛnɛ naa wɔ. Because wɔnyiɛ lumɔi ni ajieee anɔkwale. Kutumpɔɔ kɛ amale. No kɛji wɔmiitao nakai nɔ etsake lɛ, esa ni wɔkɛ anɔkwale afee wɔdɛŋ nyiɛmɔtso. Ona, onu wɔnyɛmi lɛ kome hu lɛ, ebawie Titus Glover sane. He is no different. Respectfully, he is no different from every other Ga-Dangme politician ni wɔnaa. They become conduits for destruction. Ona bɔ ni mitsɔɔ. They become conduits for destruction. They are no different from gbɔi ni amɛyeɔ wɔ awui. They are no different. They are no different. Henry Quartey, hey, ebafee, hey, Titus, hey, sɛɛ mli lɛ e-threaten momo. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So this time around lɛ, ni wɔnyɛɛɛ wɔ rely on wɔ politicians lɛ, wɔnyɛɛɛ wɔ rely on maŋtsɛmɛi, esa ni wɔ maŋbii lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔkɔ ŋaa. Ni wɔgbɛ wɔhiŋmɛi mli. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni wɔgbɛ wɔhiŋmɛi mli. Ni wɔ Nii Lante wie eko akɛ, we need to work on our colonial minds. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Kɛbata bianɛ, wɔ colonial minds lɛ, egba wɔnaa lolo. Egba wɔnaa lolo. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Egba wɔnaa lolo. Ni eyɛ mɔbɔ. Bob Marley kɛɛ, emancipate yourself from mental slavery. Aloo jeee nakai Bob Marley kɛɛ. Ni I think akɛ be eshɛ ni esa ni wɔfee nakai. Ewie nɔ ko about King Leopard letter. Ani matsɔɔ bo. Ani makane maha bo for mɛi ni nyɛnako lɛ. Mikane lɛ so severally. First time ni mikane letter nɛɛ was about 5, 6 years ago. Shi just in case ni nyɛna nɔ ni ekɛɛ. King Leopold lɛ, no mli lɛ lɛ ji King of Belgium. Ona bɔ ni mitsɔɔ ni e missionaries lɛ ni amɛtee Belgium lɛ, wolo ni eŋma eha amɛ nɛ. Ni it's very, very revealing. Ni obaanu nɔ ni Nii Lante yɔɔ shishi akɛ atsɔ missionaries anɔ, akɛ sɔlemɔ sɔlemɔ, ni akɛfite wɔnibii ni akɛye wɔ awui. So just by the way of mɔ ko ni ona, onine shɛko letter nɛɛ dã, it is real. It is not fake. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ani makane maha bo. Nɔ ni King Leopold kɛɛ nɛ of Belgium. Ekɛɛ, Reverend Fathers and dear compatriots, the task that is given to fulfill is very delicate and requires much tact. You will go certainly to evangelize, but your evangelization must inspire above all Belgium interest. Your principal objective in our mission in the Congo is never to teach, once again, the N word, the niggers to know God. This they know already. They speak and submit to a Mungu, one Nzambi, one Nzakomba, and what else I don't know. They know that to kill, to sleep with someone else's wife, to lie, and to insult is bad. So wɔtsɛmɛi, amɛle enɛɛmɛi fɔŋ, blɔfomɛi le akɛ amɛle, wɔtsɛmɛi le akɛ kɛ ogbe mɔ, okɛ mɔ ko ŋa wɔ, omale fɛɛ ehiii. Have courage to admit it. You are not going to teach them that, to teach them what they know already. Your essential role is to facilitate the task of administrators and industrials, which means you will go to interpret the gospel. Bo toi, bo bi etoi waa. Which means you will go to interpret the gospel in the way it will be the best to protect your interest in that part of the world. So ona jwɛŋmɔ. Their mission was to interpret the gospel in a way ni it will be their interest. It will be in their interest, but not to actually teach us what Christ and God is about. For these things, you have to keep watch on this, on disinteresting our savages from the richness that is plenty in their underground. To avoid that, they get interested in it and make you murderous, competition, and dream one day to overthrow you. Your knowledge of the gospel will allow you to find texts ordering and encouraging your followers to love poverty. Ona akɛ no Africa bianɛ nɔ, nakai wɔyaa nɔ loo, bo ole. Oh, ohiafo, oh, ohiafo, oh, bo ole, ohiafo abii, sɔlemɔbii, bo ole, ohia, shikatsɛmɛi lɛ, ni amɛfee nii, fee nii, nii, oh, shika, mɔ ni kɛkɛ sumɔɔ shika pii, oya ŋwɛi. Bo ona, azan sɔŋŋ amale ni, shika is a very, very good thing. Kɛ mɔ ko mɔ ko laka bo. Like, happier are the poor, but they will inherit heaven. Bo ona akɛ. And it's very difficult for the rich to enter the kingdom of God. You have to detach from them and make them disrespect everything which gives courage to affront us. I make reference to their mystic system and their war fetish, warfare protection, which they pretend not to want to abandon. And you must do everything in your power to make it disappear. Your action will be directed essentially to the younger ones, for they won't revolt when the recommendation of the priest is contrary to their parents' teachings. Aŋma lɛta nɛɛ February 5th, 1885. Ni aŋma lɛta nɛɛ. Bo ona. So, wɔ colonial mind lɛ, nibii pii yɛ ni esa ni wɔjie wɔ colonial mind lɛ mli. Ni wɔ Bob Marley kɛɛ, emancipate yourself from mental slavery. Bo ona. So, we have to. There are so many things ni we are still carrying as a people. Ni ewa wɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ewa wɔ. Agbɛnɛ we need to document our history properly. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Mɛi pii e-distort our history, a lot of them. And a lot of researchers po ni wɔ rely on amɛ, and some of the things ni amɛŋma yɛ mli lɛ, ejaaa. Ona bɔ ni mitsɔɔ. And it's about time ni Ga-Dangme scholars should really come together ni amɛ document our history properly. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Last time baba ko kɛɛ mi akɛ there are so many libraries in the world ni, ekɛɛ, kɛ otee British library lɛ, otee Switzerland library lɛ, ni otee Canada library lɛ, jɛmɛ obaana the authentic history of Ga-Dangme people. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni fɛɛ yɛ jɛmɛ, we need scholars ni amɛbaaya ni amɛbaagbele gbele nɛkɛ nibii nɛɛ amli. Ona bɔ ni mitsɔɔ, koni amɛŋma nɔ ni amɛbaaŋma. No wɔtsɛ kome hu wie akɛ, ekɛɛ next year wɔbaana Ga maŋtsɛmɛi etɛ. So we should all be on the watch out. Because wɔyeee anɔkwale. Onu mishishi? Wɔyeee anɔkwale. Ga-Dangme fɔmɔbii, wɔyeee anɔkwale. Ni jeee lɛ pɛ ekɛɛ mi ee. Ŋmɛnɛ lɛ ntsɛ mɔ ko hu kɛɛ mi the same thing. A very trusted source of mine kɛɛ mi the same thing. Akɛ something is about to happen yɛ Ga Mashie. Onu mishishi? So, we are here to say wɔmiisɔle akɛ ekatsɔ nɔ kroko. Agbɛnɛ hu, Osu Alata sane lɛ, efeɔ mi akɛ wɔnyɛmi nuu lɛ kome lɛ, efeɔ lɛ akɛ Alata bii lɛ miiwo maŋtsɛ kɛha Osu fɛɛ, daabi, awo Alata pɛ maŋtsɛ. No ji nɔ ni ona ni ayajwa sɛi shia, bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Agbɛnɛ hu, wɔnuumo lɛ ni miha ni ewie pii lɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, bo hu wɔkwɛmɔ etsɛ. So, he had a lot of documents. So, mi permit akɛ efee nakai nɔ, wɔŋkɛ lɛ wɔnaagbee lɛ, ewie nɔ ko waa akɛ wɔ succession plan yɛ ni aweleɔ lumɔ yɛ fɛɛ, it must be properly documented. Bɔ ni afee ni kɛ ajɛ biɛ ale shia ni aya, agbɛnɛ shiaji amli hu diɛŋtsɛ ni awoɔ yɛ hu. Amɛ hu they must properly document amɛ hu the way ni amɛnɔ yɔɔ, mɔ ni nɔ ni eshɛ, kɛ mɛnɛ papa ye, mɛnɛ bi baaye, mɛnɛ tsɛ kwɛ baa. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ni fɛɛ aka shi. Bɔ ni afee ni kɛ eshɛ nyɛnɔ, jeee kpaako abaakɛɛ mɛnɛ kɛ mɛnɛ kɛ mɛnɛ kɛ mɛnɛ. Ale ni pɔtɛɛ ni abaawo yɛ, ale shi weku pɔtɛɛ nɔ ni eshɛ, ale tsɛ pɔtɛɛ ni abaawo ebi, aloo nii pɔtɛɛ ni abaawo enabi. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Agbɛnɛ hu ewie nɔ ko akɛ Ghana esa ni atsɔɔ wɔ constitution, and it's right. America ni, kɛ ona bɔ ni amɛnyɛ, bibioo, amɛnyɛ constitution, eda, nɔ fɛɛ nɔ yɛ mli. And I think Ghana constitution, where there are pocket sizes hu ni mɛi baanyɛ hu etsɔɔ nɔ waa akɛ esa ni kɛ oshɛ eko yɛ school yɛ mli lɛ, efee mandatory ni onyɛ ni okase. And ewie nɔ ko tamɔ nɔ ni yɔɔ daa nɛɛ biɛ, the Ga-Dangme Traditional Authority. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni wɔ run lɛ like an administration. Ona akɛ it hit jɛmɛ severally. And I said that a couple of weeks ago. Ona bɔ ni mitsɔɔ. And I believe I can repeat it. We seriously need Ga-Dangme Traditional Authority. Like I said, mikɛɛ look, akɔ 10 acres yɛ eko. Shuna ama nɔ ko agbo. All the paramountcies fɛɛ, amɛ lɛ ntsɛ amɛyɛ amɛnɔ yɛ jɛmɛ. Ekã yɛ legal affairs department, education department, entrepreneurship department. Ona bɔ ni mitsɔɔ, entrepreneurship department. Ona, lands administration. Ona bɔ ni mitsɔɔ, business development department, accounting department. Like a proper administration, like a proper government. Kɛ otee jɛmɛ ona tamɔ Flagstaff House, ema shia gboo. Nungua Paramount Stool yɛ jɛmɛ, Ga Paramount Stool, Osu Paramount, fɛɛ one building. Ona bɔ ni mitsɔɔ, all the various accounting departments, all the legal, fɛɛ eko yɛ jɛmɛ. Ni a-run lɛ jogbaŋŋ, ni a-equip lɛ with educated people. People ni kɛ anyiɛ kwraa, anyiɛ masters. Ni a-run lɛ jogbaŋŋ. Ona, ni kɛ wɔfee nakai lɛ, sure akɛ wɔbaaya shɔŋŋ. Anyways, these are some of the few things ni bɔ Olympic Club yɛ audio sɛɛ ni akɛba. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ akɛ ofee be ni wɔna sanegbaa. Wɔbaasaa wɔbaakpe ekoŋŋ, tswa ni omanye afo nɔ. Bye bye. Eh, Baba, eh, Baba, it's Nii Titi. Them say you want to chop my